Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Permití mi nos deseá bo un felis mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta brinda ku nos koffie awe. Pa nos ta un placer ta akinan bibo y directo awe for di un edicion special aki na Santa Rosa. E dia ta sumamente dushi. Nos ta bay tin un tempo hopi nubla caminda e awa haci su cos durante marduga. Den curso di dia ainda awe nos por spera un tiki awa. Pa nos ta un placer akinan pasobra esaki ta bira un otro edicion special cu nos ta trece pa bo. Xiomara, un feliz Bibi mainta. directo, manera Ivan a menciona, moro moro tur esnan cu ta sigui nos, ta wak nos, ta hunto cu nos tur mainta. Awe ta for di Cunucu di Chabelito akinan na Santa Rosa cu nos tin e honor di wak nos cabrito cu e buriconan patras. Nos ta for di Cunucu di Chabelito, esey ke men cu awe nos ta bay tin edicion special. Manera Ivan a menciona caba esaki ta Agricultura, cria y pesca, cuán importante esaki ta pa Aruba, pero mi kier gradici entre otro Natalie cu Randy, kendenan por cierto a hinca full e e show akinan, edicion especial den otro pa nos, hopi hopi danki di curason. Y manera bo menciona Ivan, awe ta un dia super dushi, nos ta outdoor, nos ta kinan, bosonan ta bay scucha y tende kico tur Santa Rosa ta ofrece tur esnan cu ta den cria y pesca. Sigur sigur ora ku bo yega akinan den e kunuku aki, e parti aki, tin nos ta haña bon bini di e gansonan. Sí, hopi bunita. Nan tur a kanta pareu. Ivan, Ivan a wak entre otro kalakuna, el a bisa ku ta Thanksgiving, Ivan bo no por bai kuné, tin ku keda akinan, pero nos tini tur tur e bestianan ku entre otro ora muchanan di skol bin akinan, Nan ta haya full un rondleiding akinan na Santa Rosa y bo tin hopi atrobe di e crianan. Nos tin tambe aki rato un scucha di e parti di plantacion. Ta hopi importante, hopi hende awendia tin den nan cura di cas mes un un plantacion chikito. Nan tambe ta yuda bo, tin vitamina, tin consehonan cu nan ta duna bo. Pero tur esaki Akinan na Kunuki Chabelito nos ta bai tin tur esnan ku ta forma parti di edishon spesial awe. Un di e invitadonan spesial ku nos a kombersá kuné ta kriadó di abeha. Wow! Hopi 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 interesante esaki ta bai tambe ta. I tambe nos tin un edishon di kombersá ku hendenan di kiko nan ta hasiendo pa e mundu di peska. Hopi interesante. Ke men awe ta un dia ku un programa sumamente interesante pa bo ta parti di dje. Bueno, nos ke desea bo un felis dia, un bon siman alvast y recorda bo tambe cu awe nochi nos ta sigui den nos edicion di Magia di Pasco tambe for di e curandero. Nos ke invita bo for di awo ki caba, ponele den telefon reminder cu awe nochi nos ta bay ta bibi directo for di e curandero tambe. Fantastico. Y nos ta cla pa bay cu nos mainta informativo. Djis nos ta bek cu bo for di Santa Rosa. Felis mainta televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta duna inicio di bia cu nos prome informe. Recientemente na MFA Savaneta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atende e celebracion di 65 aña di Hulpbestuurskantoor. Un poco di historia, e prome Hulpbestuurskantoor a inaugura na Aruba dia prome di december aña 1959 na San Nicolas. 65 aña Hulpbestuurskantoor ta full un historia grandi. Awe, hunto cu tur e trahadornan, nos a celebra esaki aki na MFA Savaneta. Tambe nos a para keto na e historia di Hulpbestuurskantoornan den 65 aña, e awor unda nos ta para y kico nos ta mira pa futuro. Si bo wak bek 65 aña pasa, e motibo cu Hulpbestuurskantoornan a wordo institui ta pa trece servicio mas cerca di e ciudadano, mirando cu con cu bay bin. Por ehempel, si bo ta biba na San Nicolas y bo tin cu bay te playa pa bo servicionan, e ta hopi leu, e ta costoso, ta tuma hopi tempo, no tur hende por a hacié. Pues di e tempo y caba, Bestuurscollege a dicidi ta bin Hulpbestuurskantoor na San Nicolas y despues asina den cada districto na Aruba pa trece e servicio mas cerca di e ciudadano. Si bo wak awe, ainda e mesun meta ey ta ta valido, e ta mas cu nunca necesario pa e servicio ta cerca di e ciudadano. Y si bo wak futuro, e ta sigui ta asina tambe. Tal vez cu e servicio ta cambia, pero Hulpbestuurskantoor e necesidad ta keda. Nos ta bayendo tambe den un era digital, nos ke digitalisa procesonan di gobierno, pero den esaki semper tin hende cu no tin acceso na computer of no por traha bon cu computer. Nan tambe mester haya servicio y einan Hulpbestuurskantoor ta hunga un papel importante caminda cu hendenan cu no ta asina handig den computer por yega einan y haya mesun servicio cu nan ta custuma di haya. Awe mi a probecha tambe mirando cu tur e trahadornan ta hunto aki pa gradici nan pa nan traha cu publico, no tur ora ta facil, pero e amabilidad, e cordialidad, e profesionalismo cu tur e trahadornan aki ta demostra ta asina halto, e servicio ta di bon calidad. Pidi nan tambe sigui traha cu e mesun dedicacion, e mesun amor, compromiso, empatia y profesionalismo pa hunto nos sigui traha historia di Hulpbestuurskantoor. Recientemente a tuma lugar e comienzo oficial di Vision Pedagogico di Aruba. Esaki ta pa mayornan cu mester ayudo cu nan yunan. Iske van de Vinden di UNICEF Hulanda a duna asistencia esnan cu mester ayudo riba e tema aki y tambe Sasha Geerman di Departamento di Asunto Social ta splica mas di evento cu a tuma lugar. It's a kick-off event of Aruba's National Parenting Support Vision and Resource Directory, the Sociale Kaart. It's an important event and UNICEF has been providing support to the government and to the Parenting Commission in the development of these groundbreaking and innovative documents. We've been providing technical support, we've been acting as a sounding board to our local partners, so we're very happy and honored to be here today to celebrate this event. Aruba has done a lot of work to assist parents in their caregiving roles by putting in place programs and services and structures. And what this vision now does is pull all of that together on the one unified approach. And that's very innovative and that's very groundbreaking because now we can make sure that all stakeholders, all organizations, civil society organizations, government institutions, professionals can be on the same page and work towards the same goals. And with that, we can ensure that parents get even better support than they already have, so that we leave no one behind. And they can help raise happy, healthy, and resilient children. E comision a lanta na 2016, caminda cu gobierno di Aruba a wak e importancia pa formalisa un comision pa dirigi su mes riba con nos kier lanta nos yiunan aki na Aruba. Logicamente nos kier pa nan lanta den un ambiente safe, sigur, caminda nan ta wordo stimula pa nan desaroya nan maximo potencial den cada un nivel cu nan por. Y asina a bin e cinco fundacionnan cu nan core business ta sosten pa mayor, cu ta Departamento di Asunto Social, Telefon pa Tienda di Educacion, Fundacion pa Nos Muchanan, Fundacion Respetami y naturalmente Wit Gele Kruis, cu ta wak e babynan desde cu nan nace. Pues nos a bin ta traha di 2016, na 2017 nos a lansa e vision pedagogico cu ta consisti di seis punto basico. Nos a purba di haci hopi simpel, seis aspecto cu ta importante den lantamento di mucha. Nos ta sigui traha hunto, nos a comparti e proceso aki na den Reino. Nos tin tambe un plataforma, Vision Pedagogico, cu ta consisti di 33 organisacion, cu nos ta considera loke nan ta yama na Hulandes nos achterban. Nan ta duna nos sosten, nan ta duna nos, nan ta carga e vision tambe. Y awe nos ta hunto, paso nos ta logra un otro manera di bisa milestone. Y p'esey awe nos ta lansa e vision pa sosten na mayor. Y awe mainta nos tin 80 invitado cu a registra, organisacionnan cu ta committed cu nos desde nos inicio y segun cu aña pasa el a keda expandi. Aruba Fashion Week, un evento hopi gusta den nos comunidad, lo ta iniciando for di dia 28 di november y lo culmina dia 1 di december. Un evento cu e publico lo por presencia diferente diseño tanto local como tambe internacional. Resientemente organisadornan di Aruba Fashion Week a yama un konferensia di prensa kaminda ta elaborá riba kiko tur lo tin den e dianan di evento, komo tambe na unda lo ta tumando lugar. Nos ta e aña aki Aruba ta Fashion Week ta celebrando su quinto aniversario de desde el dia 28 di november te cu primero de december at The Ritz Carlton Aruba. Akinan nos ta ofrece un siman emocionante con un line-up di mas di 17 desfile di moda y un showroom di mas di 20 marca di diseñador local e internacional. Ku ayudo di ATA nos a logra alkansá un merkado importante, manera New York, Florida, Colombia, Chile, Argentina i México. Na e lugánan aki nos aliansa a promové Aruba komo un destinashon, presentando nos isla na un públiko internashonal i di halto balor, duna nos e oportunidat pa tene un gran diversidat di nashonalidatnan den nos pasarela i showroom. Un danki di kurason tambe pa e komité organisadornan ku e trabou duro i dedikashon na tur e detayenan. Nan a duna un 100% pa ofresé un eksperensia ekselente pa nos huéspednan i sostenadornan. Nos ta bay presenta e Ronchi de Cuba Haute Label, cu ta nos coleccion cu nos ta presenta cada 5 aña. E ta nos highest label collection. Titula e aña aki Aruba Alegria, pasobra nos mester di alegria na Aruba. Mi kier invita Aruba henter pa bin apoya no solamente mi persona, pero tambe diseñador local Elisa Lejuey, tambe Maison Rayon, como tambe Maria Teresa Madariaga, mi mira Cock Optica cu nan fabulous sunglasses nan den e line-up, y tambe nos diseñador nan cu tambe di exterior, como por mira di diferente parti di nos region, di Colombia, como tambe di Republica Dominicana. Dus boso cuminsa prepara, tickets nan ta selling out, segun mi a entende di organisacion. Dus boso subi arubafashionweek.com, make sure cu boso presencia t'ey pa boso admira moda local como tambe moda internacional. Esaki di 2 aña cu nos ta hunto cu Aruba Fashion Week. Ta hopi importante nos como local nan, como empresario nan, pa aporta na un evento asina espectacular. Aña pasa nos a haya hopi persona nan cu a bin diferente lugar nan di mundo. Un di nan tabata Colombia, unda cu a ser conoci cu nan diversificacion di arte, di cultura. Y e evento ta sumamente bon, profesional, organisa den bunita hotel di Marriott Family. Dus mi kier invita pueblo general pa por bishita e evento unico aki, na unda cu por inspira y tambe aporta. Na nomber di The Ritz-Carlton Aruba, nos ta sumamente contento y ta un honor pa un biaha mas na bon bini na Aruba Fashion Week. Esaki ta un di e biahanan cu nos ta participa. Mi ta corda ta e prome edicion tambe nos a haci esaki na nos prestigioso hotel. Y pa nos ta no solamente habri nos portanan pa eventonan di caliber aki, pero tambe pa bishitantenan local, internacional, diseñador di moda, modelonan y pa celebra esaki hunto. Bay celebra 25 aña cu Telefon pa Hubentud, como tambe ta Dia Internacional di Derecho di Mucha. Y pa esaki, Telefon pa Hubentud 131 lo tin un celebracion grandi pa e dia aki. Ariba 20 di november, na 1999, tabata e prome biaha cu mucha aki na Aruba, lanta telefon, a marca number 131, a ricibi na momento ey informacion, sosten emocional y tambe conseho for di un mentor na 131. Ariba 20 di november, cu tambe ta Dia Internacional di Derecho di Mucha, pero tambe nos ta celebra loke ta e existencia di 25 aña di 131. Durante 25 aña, nos organisacion a crece y awe nos ta hopi contento di esaki. Banda di loke ta e servicio di telefon, e-mail cu chat, nos a crece y nos ta dunando actualmente tambe loke ta, por ehempel, servicio di lezing, workshop y proyecto, di scol y otro caminda cu actividad di mucha y hoben ta tuma lugar. Nos no a para te einan, solamente Aruba, pero nos a sigui crece y desde 2022 nos ta dunando tambe servicio na e isla di Boneiro, Saba y tambe Sint Eustatius. E mucha y e hoben na e isla di Boneiro, Saba y Sint Eustatius tur dia por lanti telefon, e ta marca e number nuebe uno ocho y e ta bin asina aki den contacto cu e mentor na un tresun caminda cu e ta haña informacion, sosten emocional y tambe conseho. Nos ta hopi contento di esaki, e ta algo grandi pa nos celebra locual ta e bintisinco aña di existencia. E derecho di mucha nos ta bay celebra cu diferente scolnan. Nos ta hopi contento cu e aña aki e e participacion y e e Partisipashon di e diferente skolnan a bira mas grandi. Nos tin 12 diferente skolnan ku kier partisipá a haña e informashon. E muchanan ta bai haña sa tokante e derechonan di mucha pa asina nan ta siña kua nan ta. E manera pa laga e bin mas serka di e hóben ta Get the Message. Esaki ta un manera, un un proyekto ku nos a desaroyá pa asina richi e muchanan mas bon. Kiko e ta? Nos tin kuater diferente short movies ku nos ta bai selektá. E short moviesnan aki ta nemobra hopi grandi internashonal pa asina e muchanan wak e kualidat mas bon i e mensahe ta bin mas serka di e hóbennan. Pasobra ya, e makers di e sininan ta hopi nomorá, hopi konosí. Ora nan ta wak e kuater diferente sininan aki, despues ku nan a haña e lasnan di un tres un, nan por rekonosé e diferente derecho di mucha ku ta bin dilanti den e short moviesnan aki. 20 di novèmber e skolnan ta bai ta akinan na Gloria. Hopi kontentu ku nos ta risibí nan akinan pa nan por bai den e IMAX zaal pa asina wak e kuater diferente short moviesnan i onder begeleiding di un tres un e seis diferente skolnan ku ta akinan ta haña un èkstra riba e dia di derecho di mucha. 20 di novèmber no solamente ta e dia di Telefon pa Hubentud, pero tambe e dia di derecho di mucha y danki pa e oportunidad pa por celebra esaki nacional akinan na Aruba. Y televidente asina tambe nos ta yega na final di Mainta Informativo. Nos ta e pasa pa un break, aki rato nos tin mucho mas informe. Keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LJ Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or. di meinta pa shet'or di anochi di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. Bibi directo for di Santa Rosa Kunuki Chabelito awe ku un edishon spesial ku nos ta bai dediká na kria, peska, plantashon ku ta hopi importante. Nos sa ku desde pandemia hopi hende a wak e importansia den planta. Awendia hopi famianan grandi chikito tin un kunuku chikito na kas, nan tin un hardin ku nan tin plantashon i esaki ta unda nos ke bai. I sin lubidá skolnan tambe ku awendia hopi skol tin esaki komo proyèkt pa siña muchanan Kon importante ta pa planta? Esaki ta algo hopi bunita, por sierto, pasobra ora bo planta, bo tin riba mesun stoa bo propio kosecha. I esaki ta yuda bo tambe, bo ta kome mas saludabel, bo ta generá, tin hendenan te awe, aki rato nos a kombersá ku algun di nan, ta biba di esaki shon. P'esei awe nos ta kombersá ku Minister Ursell Arends ku ta huntu ku nos tambe den edishon spesial akinan, pa nos wak e importansia ku nos tini, por ehèmpel, un Santa Rosa Ku tin yen di eksperto den kas ku ta yuda nos tambe na momento ku nos ta bisa bo sa, ami ke bai dediká por ehèmpel na planta òf kria òf peska. Minister, felis mainta. Xiomara, un felis mainta, un felis komienso di siman tambe i sigur manera Xiomara ta bisa, nos ta trahando duro, nos a bin ta traha duro pa asina kinan a hasi di sektor primario den su totalidat un sektor robusto, kaminda e por bira un sektor ekonómiko pa su mes i di e forma aki nan yuda nos komo pais logra nos meta pa loke ta trata seguridat di alimentashon i esaki ta loke nos a bin ta hasi, nos a implementá un maneho ku un vishon kaminda ku na Aruba nos ta importá tur aña mas di sinku shen miyon florin, dus mas di mei biyon florin na fruta i berdura i e aña ki kaba ya nos ta yegando 4% di tur loke nos ta kome ta wòrdu produsí i kosechá na Aruba mes i e vishon ta pa 2027 nos yega 10% i pa 2030 25%. Imaginá bo mes, 25% di mas di mei biyon florin wòrdu retené den nos propio ekonomia. Unu, e ta bai garantisá ku nos hendenan ta kumsa kome mas saludabel. Dos, e ta bai krea kupo di trabounan nobo. I di e forma aki tambe e ta krea, num tres, e ta krea economic spin-offs ku asina kinan e fondonan aki ta wòrdu retení den nos ekonomia i ta krea otro tipo di spin-offsnan tambe ku ta benefisiá di e sektor aki. I di e forma aki nos a bin ta traha, mi ta kere adelantonan grandi a wòrdu lográ durante e último tres añanan aki. Un di nan ta ku nos a organisá no solamente den un forma lokal, pero tambe den forma di full Reino. Aktualmente nos tin un DC Alpha, kual ta un Dutch Caribbean Agriculture, Livestock i Fisheries Alliance, Cual e prome presidente ta Nathalie Maduro, e directora di di Santa Rosa. Nos a uni den Reino pa asina ki nan hunto nos traha cu otro pa eleva sector primario den tur e islanan y di e forma aki cada un di nos lo por beneficia di esaki. Mi mester bisa tambe cu nos ta hayando asistencia for di Hulanda a traves di RVO I di e forma aki nan ta brinda nos no solamente conocimiento, pero tambe acceso na fondonan pa nos por sigui empuha y empodera e sector aki na Aruba. Pa dis menciona algun di e adelantonan cu nos a haci pa loke ta trata e parti di pesca na Aruba, recientemente nos a anuncia cu nos ta bay instala FETs. Aki rato mi ta kere e voorzitter di Hadicurari mes por elabora riba esaki tambe, pero esakinan ta Fish Aggregate Devices, caminda ta di dos bui den awa ku ta atraé piská, i asina ki nan e piskadónan no mester bai leu mas pa piska, pasobra nan ta bai na dos lugá apuntá unda nan ta garantisá ku tin piská. E ta yuda aliviá nan kosto di gasolin i mas ku tur kos e ta yuda nan piska un otro tipo di piská, i esakinan ta piskánan di kareda nan ta wòrdu yamá. Pero tin trabou ainda pa hasi, pasobra pa loke ta trata e piskadónan di fondo, esaki ainda nos tin ku empoderá nan i nos ta trahando konhuntamente ku tur e stakeholdersnan pa wak kiko ta e mihor manera pa empoderá e otro tipo di artenan den peska mes. Nos a bini ku regulashon nobo pa loke ta trata spearfishing, dus tur esaki ta kosnan ku ta empoderando e sektor aki pa asina kinanan huntu nos por garantisá seguridat di alimentashon. Pa loke ta trata kria di bestia, Santa Rosa, esaki e challenge principal. principal ta e costo di e cuminda pa mantene e bestianan aki. Santa Rosa ta bezig cu diferente pilot projects pa asina kinan nan por cultiva alimento pa e bestianan aki, akinan mes na Aruba y di e forma aki ta reduci e gasto tambe di pa loke ta trata mantene y cria e bestianan aki localmente. Nos ta bezig tambe cu pa loke ta trata chicken farms. Aña pasa Aruba a produci, si mi no ta hera, 4.3, consumi 4.3 miyon webo y nos ta kere cu nos por empodera e chicken farms cu tin actual mirando cu 85% di e webonan aki a wordo importa y 15 so a wordo produci localmente y pa nos por yega na e nivel unda nos ke yega mester facilita pa gran mayoria di e webonan aki ta produci localmente. Otro tambe pa loke ta trata agricultura mes, mi ta kere nos a dal nan adelantonan hopi grandi, mira riba nos mesa mes nos por wak cu nos a bin cu diferente proyectonan, un di nan ta e maneho di gap, cual ta Good Agriculture Practices, esaki tambe ta wordo lidera dor di Santa Rosa y kico esaki ta bay garantisa? Cu ta bay tin standardnan pa tur hende cu ta cultiva localmente, standardnan cu nan tin cu atene nan mes na dje. Y una bes nan ta cumpli cu esaki, nan ta bay haya un certificacion, un seyo di riba tur nan produktonan pa mustra ku e ta kuadra ku tur e rekisitonan, no ta usa pestisida òf kímikonan ku ta dañino pa salú di hende, pa e ora ei nos sa loke bo ta komiendo en realidatmente ta kultivá na Aruba, kosechá na Aruba, pero ta kumpli ku tur e standardnan pa asina kinan realmente alimentá bo tambe. I fuera di esaki mi ta kere Santa Rosa bin ta hasiendo un tremendo trabou pa sostené E sector primario na Aruba mester gradici Natalie y henter su team pa loke e trabounan cu nan a bin ta desplega, no solamente riba agricultura, pero tambe riba cria di bestia y tambe pa loke ta trata pesca. Tur luna tabata tin e mercadonan pa asina ki nan brinda oportunidad na tur e cultivadornan brinda na bende nan producto aki nan mes. Y mi mester bisa tur luna E pueblo di Aruba tabata sali grandemente pa respaldá i sostené e kultivadornan lokal tambe. Bo ta wak kon nan produktonan ta ta wòrdu bendí i esaki ta kosnan di aploudí tambe mirando ku pa nos por logra hasi e sektor aki un sektor ekonómiko i empoder'é di berdaderamente e ta bai rekerí ku kada un di nos komo siudadano tambe sostené e agrikultornan, sostené e kriadornan di bestia i sostené e piskadónan i mi ta mira ku mas i mas E komunidat ta sali pa sostené nan tambe. Un di e produk, un di e proyektonan ku sigur ta yuda nos tambe logra esaki ta ku nos a drenta den e skolnan konhuntamente ku Santa Rosa i Living Soil e introdusí na djesun skol primario un proyekto di hardin di alimentashon usando un téknika tiki sofistiká kual ta yama agroforestry, syntropic agroforestry. I ya djesun skol primario tin esaki kaba, nos ta drenta den di dos fase kaminda ku nos ta introdusiendo e hardin aki na skolnan sekundario, pero tambe na sentro di barionan. I e djasabra ku a pasa nos tabata tin e proyekto na OC, na Imeldahof, i mester bisa un grandidat grandi di voluntario a yega pa por a hasi e hardin aki posibel den rèkòrt di tempu. I bo ta wak ku e hóbennan na skolnan ya kaba ta kome For di e hardinnan aki, manera un skol Pius de Tiende na Dakota, m'a yega na un evento, e hoofd di skol, juffrouw Sheila ta bisa mi, Awe minister, ful e skol a kome kònkòmber. Muchanan pa promé biaha den nan bida ta kome kònkòmber, un plato lokal, i esaki ta kosnan ku ta yena bo ku alegria mirando ku bo ta wak ku e resultadonan ta wòrdu lográ den korto tempu. I mi ta kere E obstákulonan mas grandi ku e sektor aki tabata enfrentá, na 2021 World Bank a hasi un estudio pa Aruba i a konstatá ku e sinku obstákulonan tabata finansiamentu, e kosto di awa, tereno, pa loke ta trata konosimiento tambe tabata un di nan, i koriente. Pa loke ta trata financiamento, nos a logra conhuntamente cu Credits y mi colega Minister Geoffrey Wever, nos a logra introduci e Agri Business Academy, a educa tur esunnan cu tabata haci ele como parti hobby pa bay den sector comercial. Nos a logra pa bini cu e Agri Fund tambe, a pone 3 miyon florin disponibel pa Por empoderá esunnan ku ta hasi esaki den un forma komersial i ku kier upgrade nan nan proyekto. I mester bisa ku bo ta wak e resultado den korto tempu ya kaba ta dunando resultado. Nos a eduká un total di 60 hende i awor aki ta terminando e di tres kurso ke men un total di 90 hende ta bai ta eduká e aña akinana di pasa over di ta hasi agrikultura komo hòbi pa bai hasiel komo un parti komersial. Fuera di esei tambe mi ta kere pa loke ta trata awa, nos a yega na un areglo ku web pa mantené e suma na sinku sinkuenta pa kubiko meter, un MOU firmá pa asina kinanan sigui empoderá e sektor aki, pero mi ta konsiente si ku ainda sinku sinkuenta no ta feasible. Nos tin ku traha pa yega na awa di bon kalidat na mihó preis pa asina kinanan berdaderamente duna un push grandi na e sektor aki. I un dje proyektonan sigur ku nos ta pushando huntu ku Santa Rosa ta pa kolektá awa. Almasená awa ta bai yuda nos tambe pa redusí e gastu akinan. Pa loke ta tereno, nos a yega na palabrashonnan nobo ku dip, mirando ku e terenonan ku tin ku wòrdu usá pa sektor primario ya kaba ta apuntá tantu den ROP i ROPV, i awor akinan na Santa Rosa ta esun ku ta bai duna e advis na esunnan ku mester haya e tereno i dip lo vur uit pa esaki mirando ku Santa Rosa tin tur e conocimiento pa loke ta trata e personanan cu ta bezig cu agricultura, cu cria y pesca. Y pa loke ta trata coriente, esey ta un bottleneck cu ainda cu nos mester regel. Mi lo a desea cu nos lo a soluciona tur e cinco obstaculonan, pero lamentablemente nos a soluciona cuatro y uno ainda ta pendiente, pero akinan si tin bista pa futuro usando Energia renobabel ta kaminda ku nos por empoderá tur esunnan ku ta praktiká den sektor primario i esaki ta algu mi ta kere den e próksimo gabinete lo tin tur kos kla pa nan por sigui empoderá e sektor akinanan. Pero minister esaki ta un bon notisia di bèrdat pa wak e sinku obstákulonan ki di nan kuater ta resolví, ta ta reglá kaba ku ta duna hopi hende awendia posibilidat di bai planta. I atrobe nos ta wak tambe den nos supermerkadonan kuantu di esnan ku tin ta biba di esaki, di plantashon. Ami mes, manera minister menshoná, mi ta asina proud di por kontribuí. Ora mi bai supermerkado mi ta kumpra, ora bo ta wak local farm riba dje, e e seyo einan, mi ta asina orguyoso di por kontribuí. I atrobe e ta orgániko. Bo sa ku nos tin pestisida, bo sa ku esaki ta di e suela di Aruba e ta sali ke men, bo ta kontribuí na esaki. Meskos atrobe ora bo ta bai kumpra webo, bo ta wak esun na lokal bo ta kumpra pasobra bo sa ku e ta di nos i bo sa ku no tin ningun kímikonan den esakinan ni e bestianan tampoko. Anto esaki ta hasi nos hopi orguyoso Minister pa menshoná ku awe nos ta mas fuerte ku nunka pará den e parti di agrikultura, kria i peska. Ta hopi bunita pa menshoná esaki pasobra ántes no ta tin tur e posibilidatnan aki. I awendia, manera minister menshoná, kualkier persona ku ke bisa, oke, mi ke bai biba di esaki, mi ke bai dediká na esaki, bo tin hopi posibilidat. Mi ta kere un di e kosnan importante ku nos a siña for di e pandemia tabata pa bira mas resiliente i responsabel. I una bes ku mi a bira minister, konhuntamente ku Santa Rosa nos a traha pa empoderá e sektor akinanan pa si den futuro algu asina mester sosodé, nos por alimentá nos propio hendenan for di e suela di Aruba mes i esei ta e maneho ku nos ta implementando, empoderando ful e sektor akinanan pa krea un sektor robusto i no solamente zòrg pa e por bira un sektor ekonómiko pero tambe drentando den e skola nos ta preparando e siguiente generashon ku nan tambe ta kla pa karga e sektor aki i di e forma aki nos ta siña muchanan Pa loke ta trata Twenty First Century Skills den edukashon, no ta, nos mester ta honesto ku nos mes, no ta tur mucha por siña teoria òf tin e kabes pa siña teoria den skol. Tin otro hóbennan ku tin otro abilidatnan, tin otro kos ku ta atraé nan i sigur sektor primario, agrikultura ta algu ku usando bo man bo ta hasiendo algu grandi no solamente pa bo mes pero pa henter bo pais. I den pasado nos hendenan tabata por a Kultivá i kosechá lokalmente i nos tin ku bai bèk na esaki pa asina kinan nos por empoderá nos hendenan i krea sektornan ekonómiko nobo den nos isla ku ta garantisá ku nos hendenan ta bai kome saludabel i esei ta e vishon ku nos ta trahando riba dje i awe mi ta wou un kandidat di karanan konosí ku ta bezig tambe den diferente di e sektornan di sektor primario. Kada un di nan ta empoderando e sektor akinanan i ta logrando di poko poko komo pais nos ta yegando nos meta Nos meta komun pasobra esaki na final di dia ta nos tur ta benefisiá di dje. Claro ku si, atrobe ekonomia ta drai, nos mesun plaka ta keda kinan, nos ta apoyá, yuda otronan. Manera ku minister menshoná aki rato nos ta bai tin vários di nan invitá ku ta bin splika nos kiko tur a nan ta kultivá òf nan ta bende ku ta local, ta di nos. Entonces esei ta hasi mi hopi orguyoso pa mustra ku nos ta un pida baranka chikitu bèrdat, pero nos tin un potensial hopi grandi, minister. I esei mi ta gusta Ku el a bai skol, ku muchanan ta siña apresiá, ku e muchanan ta bai siña ku loke ta di nos tin mas balor ku otro kosnan, ku tur rèspèt pa tur loke nos por kumpra di afó, pero nos mesun suela ta produsí e kosechanan aki, un kosecha den abundansia i atrobe ku tur e posibilidatnan awendia di tereno, di awa, ku ta esunnan di opstákulonan ku minister menshoná, ku awendia bo tambe por hasi el. I si bo mester konseho, akinan na Santa Rosa bo ta haya un sinfin di hendenan eksperto pa yuda bo. Si awe bo disidí, ey, mi ke bai tin mi mes un pampuna den kurá, mi ke tin mi mes un patia, ta konan ku ta krese den abundansia i den bo propio kurá, minister. Ke men, mi ta asina kontento ku awe nos tin papia ku kada un di esnan invitá ku ta bai mustra nos kon nan ta biba di di nos suela, otronan tin kria, otronan ta dediká na peska i nos por hasié, minister. Esaki ta mustra ku nos por i Aruba ta birando hopi poderoso den esaki. Sigur ku si, manera mi a bisa na inisio, Xiomara, no nos konosimiento no ta solamente kedando lokalmente, Nathalie ta trahando ku tur e otro paisnan pa asina kinanan den un forma di union nos por empoderá otro. Tin kosnan, bijvoorbeeld na Sint Eustatius òf na Saba, ku nan ta hasi mihó ku Aruba, nos por siña for di nan i tin kosnan ku nos ta hasi mihó ku nan, ku nan por siña for di nos. Dus, e interkambio di konosimiento aki ta pone ku komo Reino nos ta bai posishoná nos mes mas fuerte ora ta trata sektor primario. I pa finalisá mi kier a gradisí kada un di e invitadonan awe pasobra ta danki na nan ku nos ta kreando un sektor primario fuerte, un sektor primario robusto i loke E responsabilidat ku nos a asumí vanuit gobièrnu ta pa fasilitá pa nan por karga e sektor akinan. I esei ta e ròl ku nos a asumí. Santa Rosa ta brinda nan ku konosimiento pero tambe ku e sosten nesesario i di e forma aki kada un di nan por karga e sektor aki. I dentro di poko, ora e ta un sektor robusto manera nos ta premirá ku e lo bira, ta Aruba ta benefisiá di esaki. I e trabounan inisiá Ainda tin hopi trabou mas pa hasi, pero mi ta konvensí ku nos ta den e bon direkshon i nos ta bai logra. Pakiko? Pasobra nos ta edukando i preparando e generashon ku ta sigui pa nan tambe tin e abilidatnan pa loke ta trata e sektor aki, pero tambe nos ta wak ku tin diferente Ekspertonan kaba ta trahando pa asina kinanan nan por karga e sektor aki. Dus den diferente faseta nos a zòrg pa por empoderá e personanan ku tin e pashon i e dedikashon pa e sektor aki i mi ta konvensí ku nos metanan komun nos lo logra esakinan tambe mas lihé ku nos mes ta premira. Sigur Minister hopi danki, danki na bo persona, na Nathalie un bes mas na Randy ku a hasi e edishon spesial awe posibel ku aki rato nos tin kombersá ku tur ekspertonan den kas. Un bunita edishon for di Kunuku di Chabelito akinan na Santa Rosa ku nos ta bai skucha aki rato tambe kon importante e ta pa nos support nos localnan tambe pasobra nan mester di nos support i esei garantisa mi ta bisa bo ta kome bon bo ta spar di e kartera i bo sa ke ta organico ke men mas ke esei mi ta kere ku bo no por ta orguyoso di nos mesun hendenan ku aki rato nos ta sera konosi ku kada un di nan. Minister hopi hopi danki. Xiomara, hopi danki, un felis siman y mi ta kere mi ultimo mensahe na e comunidad di Aruba ta, ban sostene nos cultivadornan local, tanto nos agricultornan, nos criadornan di bestia, pero tambe nos piscadornan, pa asina ki nan hunto nos crea un sector robusto y un sector economico nobo pa nos pais. Hopi danki, Minister. Pa ora ki nos ta bai un rato pa nos colega Rosetnan den Movishon, bo sabi ta djaluna, bo tin cu haci Movishon, come saludabel ta un, pero haci Movishon tambe ta otro. Aki rato nos ta bek. Welcome un bia mas den Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching situa akinan na Dakota Shopping Paradise. Ok, awe mi ke para kiet un rato. Nos a yega di papia over di e bandsnan. Anto kon bo por hasi un workout pa bo brasanan usando e bands. Sa ku tin diferente tipo di bands. Esun aki ta un ku ta tòg un tiki tight, pero bo tin mas light tambe. Abo ta hasi bo eskogensia atrobe mas ku bo ke saka afó di mes mas tight e mester ta. Ok, ki nos ta bai hasi ta bo ta bai pone bo man dilanti, bo ta bai tene e strap, wanta bo pecho ariba upside, semper upside. Bo ta bai tene na e strap, wak ki mi ta hasi, mi ta bai trek mi man na banda, uno, bin bek, dos, keda einan, tres, cuatro, cinco, very good, seis, shete. Ocho, nos ta cambia otro man, mesun cos. Ocho, strek e. Shete, inhale, exhale. Seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Bo sa wak, esey ta un manera cu bo por haci e workout. E otro ta, bo ta bay tene mesun cos, bo ta bay cuminsa cu e man abou. Ok, trek na dje y nos ta bay ariba. Ariba, habri, bin bek meimei, abou. Yes? Ban. Uno, and out, and in, and down. Un mas. Up, stretch, cuatro. Very good. Cuatro mas. Very good. Tres, dos, cu ora hala rosea. Y uno. Super. Ya, dus esey ta un otro manera cu bo por tra cu bo brasanan. Dus pa bo parti di bo pecho, anyway, ta tra bo upper body y cu un simpel bend. Ya, so semper tin opcion cu bo por haci. Esaki ta yuda pa bo haci e movicionnan na un manera, laga nos bisa, menos fuerte manera cu ora bo tin un peso pisa. So ora e peso ta pisa, akinan bo tin toch mas range of motion, so bo por strek un tiki mas y e ta e ta un manera mas suave pa bo por train. Esaki ta hopi bon pasobra kere bo e ta mustra simpel, pero ora bo cuminsa train bo ta bay ripara con efectivo e ta bay ta. Ok, dus danki pa sintonisa, nos ta topa otro bek next time. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Nos ta bek pa asina ki nos continua cu mucho mas den nos mainta. Pa nos ta un placer di tin dos cabayero. Djabièrnè nos ta tin un di nan cu den su parti musical. Awe e ta akinan cu un otro mpechi. Pasobra e guy aki ta multifacetico. Nos ta conversando cu Jair Britten awe. Jair, bon dia. Bon dia, bon dia. Sigur, nos ta ei. Contento di wak bo. Hunto mas cabecera conoci, mi ta wak e pa nomber, pero awe mi conoce e nomber. Tuy. Tuy Gil ta hunto cu nos, como e ta presidente di Fundacion di Centro di Pesca Hadicurari ta hunto cu nos pa nos combersa. Lo cuminsa un rato cerca nos amigo Jair, e ta un criador di bestia y e ta haci esaki cu pasion di hopi aña biniendo di generacionnan anterior, como loke nos a papia un rato pasa. Pero nos por mira e yunan cu a dicidi di tuma tumon over loke papa, abuelo, tur a laga atras pa sigui cu e bunita parti aki cu ta criador di bestia. Contame un tiki di bo, Jair, p'e banda aki y kico nos por spera, kico nos por siña di bo awe. Bon sigur e parti cu mi ta representa ta un legado cu ta bini di mi tata, ta bini di mi welo, wela, Zowel banda di mama y tata. Atrobe ta trece identidad di Aruba hopi fuerte. Segun mi tabata den mi crecemento pa mi cosnan tabata normal, pero ora mi ta bisa nan ey den weekend otro muchanan ta lanta ey pa nan gana un cachi cachi nan a bay laba un auto. Ami no, mi tin cu bay capa bestia, castreer, chubato ke coni, lanta cuator di marduga. Esei tabata normal pa mi. Otro hende ta bisa, Bon, ta ke koi di di kudaré bo ta e punta basora, mi ta bai di kunuku pa kunuku full weekend i bo ta lanta temporada, ok, awor nos tin ku bai abatuar. Mi tata tabata e hoofdkeurmeester na abatuar, traha hopi aña den e servisio veterinario ku tur su konosementu loke ta handle karni, Keuring di karni, tur e misa e rekisitonan tambe di Europese Gemeenschap, konan di kalidat. I ora bo yega bek nos ta yega na kuminda di kalidat i riba normanan hopi haltu. I tur esei ta bin di un legado i despues mi tata fayesé e kunuku tei, anto e ora mi a disidí di tuma over i sigui kuné pasobra e ta lifestyle, e ta den mi kaba. Nos ta bai un rato cerca Tuy. Tuy, bon bini den e programa tambe. E parti di pesca tambe ta hopi importante pa nos isla. Nos nos piscadornan, nos hendenan antes bo ta tene hopi mas di dje, pero e tin un mundo. Nos ta biba den un isla asina chikito rond di lamá, pisca na granel, nan ta bisa pa come. Pero semper tin cosnan cu ta pasa cu como piscador bo ta sinti un poco facioso di esey, pero p'esey tin fundacionnan manera boso cu ta sali na defensa di cuida loke ta di nos. Sí, no, bon dia tur hende. Sí, mi nòmber ta Arthur Gil, yama mi Tuy. Un edat masha hoben mi a subi lama. Mi welo a hiba mi lama ku seis aña. Imaginao. Ya, mi tin mas ku kuarenta aña riba lama ta bai. I e tempu ei no tabatin as, ke men has, ke nos tin ku koi has mainta na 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 strand, despues bai piska. Awoki bo ta haña has tur kaminda. Pero asina ta, ke men a keda krese den e area ei di piska na Palm Beach. I despues pa piska Savaneta un poko tempu tambe ora di temporada di skol. Nos a hasi scheepvaart scheepvaart skol na John F. Kennedy nan pa dos aña. To nos a hasi di gruponan ku hasi un di poko nan hasi mi ta kere mas o menos un binti persona nan e binti mucha hòmber di skol hasi e tempu den den dos klas. Pero nos ta di un promé nos ta di dos. Sigur sigur. Komo komo presidente awor aki di e fundashon aki tin hopi reto su tras. Kiko ta e retonan mas grandi ku tin pa bo? No, e reto mas grandi ta cu nos ta bringando basta tempo caba, basta tempo, pa purba logra pone, e reto di mas grandi ta pa pone tur e aglomeracion di piscadornan di Aruba bao di un solo capa cu ta hadi curari, pero e ta un tin ora nan mes ke haci nan, como ta bisa nan, fundacion apart, pero e ta bira imposibel, p'esey nos ta semper nos ta boga y nos ta pidi nan tambe pa Bin serka nos, anto ora nos aserká gobièrnu ora tin puntonan, nos ta bai un solo grupo. Pero uno uno bai separá e ta algu tiki difísil. Anto nos ta ei pa yuda nan finansieramente, pero awor nos pregunta òf mi pregunta ta dikon bos no ke bin serka nos ora di di reunionnan òf algu otro, pero ora di e momento finansiero sí nos ta aportá i yuda boso i Yuda bo sali padilanti i hasi tur e gasto nesesario pa e mantenshon di e lugarnan. Klaro, esei semper bo ta haña, no? E desunion ku no tin, si tin union bo tin logro di tur tur kos, anto si bo hasi esaki hunto, mi ta kere ku bo ta logra muchu mas ku bo hasi el separá. Sí, pasobra tin ora, ban disa un ehèmpel, tin un par di hende ta bisa, oh, e hende reda kohe tur e bunito, Pero bo ta na kohe un bes den un aña. Si e piskadó riba su mes, si bo a bai sinkuenta biaha, sinkuenta biaha bo kohe dies, ta sinku shen bo kohe tambe. Un modo di bisa ku men E ta algo ku bo tin wak banda banda. Exactamente. Laga nos ban un rato atrobe serka nos amigo Jair. Jair, Santa Rosa hunga un rol hopi grandi especialmente den cria di pesca y tambe den bosonan pa asina aki stimula esakinan riba nos dushi isla Aruba. Kico ta e rol di Santa Rosa hunga pa bo cu ta sumamente importante cu bo ta sigui aporta na esaki? Bon, hopi importante pa menciona directamente ta e vooral e aña aki e mercadonan di Santa Rosa. Paso nos a presenta, a mira hopi hende bin cu nan productonan y mi por bisa di mi banda nos a presenta atrobe e autenticidad. Bo ta bin cu carni cabrito y carne fresco paso e pedido ta halto, produccion ta abou, criador di bestia na Aruba ta hopi hopi dificil. Pa cunsa nos tin cu djis wak nos clima, nos clima ta un microclimat, e ta tropical desert climate, esey caba ta un challenge grandi. So hopi hende gusta coge social media wak e, oh berde, ah facil pa cria bestia. Na Aruba bo bira wak, ta dushi meta cunsa dobla pa solo ultimo añanan aki. Pero bo tin cu bay bo ta cria bestia y bon e mercadonan di Santa Rosa a brinda un espacio vooral pa presenta e e lifestyle ei bek y atrobe e ta e no ta djis lifestyle ta cuminda saludabel potente forsa e cos ei bo ami ta bisa hende bo come carni cabrito cu carne bo dokter ta bisa bo ey mi ta wak bo mas e ta con forsa cos saludabel y e ta un funcion social pasobra e otro criadornan pa evita e cansancio e molester pasobra si bo dje bo ta traha henter aña bo mata e bestia. Bo tin hendenan ku ta bin na abatuar, nan ta para einan, mene kaimana boki riu, nan ta kumpra ful e bestia. Merkado afó no ta bai haya chèns. Anto e merkado na Santa Rosa brinda e espasio ei pa bo presentá e karni, anto den mi kaso mi por a present'é dilanti, anto e laga e ta habri un porta einan. Den pasado Santa Rosa ta tin hopi e dia di Santa Rosa, ke mende un dia merkado grandi ku ta tuma lugar, pero a pensa un strategia hopi bon di hasi esaki den volumennan mas chikito. Dus manera ku nan yam'é e pop-up, merkado chikito, moda ku tin un kan un un grupo mas chikito di di kriadornan òf bendedornan kosnan di di nos mes ta haña un oportunidat di eksponé nan produkto. Korekto, e ta manera mi bisa un ta yega un famia por ta nan por kumpra ful un bestia, nan ta bin serka mi, ya mi ta kòrta e karni na kilo kilo, dus por ta nan por traha ke un dos kilo nan a traha un stobá un sòpi, nan a keda kontento pe e e luna einan. Pasobra bo bai kumpra ful un bestia, bo tin ku kumprende ful na kilo, anto no tur hende tin e vermogen ei. Kon, promé ku nos bai a sigui ku peska un rato, kon bo ta mantené, mi ta suponé ku tin otronan tambe, kon bo ta mantené boso bestianan saludabel pa asina ki e karni ku ta bende ta un karni ku nos por konfia? Bon, esei ta e trabou, mi bisa bo bera, hopi fuerte mes. Esei ke men bo sa ku bo tin ku lanta mardugá E no tin, bo no tin option, no ta existi, ay no, awe si no. Mene den caso mi tin shen carne, tur ta warda bo, nan mester awa, nan mester cuminda, si un ta bira malo, e mester su atencion, e mamanan na estado, nan, bo tin bo kraamafdeling, ke men, e ta un trabou basta intenso, ke men, e nan nan e zorg pa voeding ta un trabou intenso y ya, e e e no ta facil. E ta fuerte. Imaginá bo. Nos a bai bèk serka Tui. Tui, dentro di muy poko, ya kaba m'a komprendé, ta bai bini ekiponan spesial pa asina ki atraé piská, pa asina ki bosnan òf piskadornan lokal por probechá di esaki. Ta ekipo ku m'a ser konosí ku yama FADS, ku ta e Fish Aggregating Device. M'a komprendé muy pronto ta bin dos pa Aruba. Konta nos kon henter e proseso aki a tuma lugá. Sí, no, nos a djura reunion djaduson ku pasi. Nos ta mas a mas ta un tiki mas prome. Pero e kos ei ta traha dor di ku nos ta tin den pasado nan a hasi un prueba mas o menos debo bisa diesocho aña pasa ni. Mi ta parti di e team ku a bai planta nan anto pega nan of tira nan den lama. Anto nos a tira tres. Keme tempu ku abi un grupo di Kòrsou nos a tira un na Northwest keme nort di Faro. Anto nos a tira un dilanti Manchebo, sky net pa nort e rand hundo. Anto un a wòrdu tirá na kabes, ke ben salida di waf pariba, mas pariba e nan. Pero nan no tabata asina spesialisá mene esunnan akinan. Nan no tabatin lus, nan no tabatin reflectors, nan no tabatin un tubu diki largu di mas o menos trinta pia. Anto nan tabatin un kadena bojeta kolga pa balans'é. Anto na e esun di abou nan a tabatin un blòki grandi. Mi kere un dos ton ei. Anto e tabatin un kadena tambe, pero na e kadena nan a pone vários bui. Bui, anto e bui ta tene e kadena pa e no bruha abou. Pero e tempu ei nos ta kohe hopi piskananan. Ke men bo ta bai yega na dje, nos ta pusta pa yega promé. Dies mulato, ocho mulato, mañana bo ta tres, dorou, mèrdia bo ta bolbe bai, bo ta bolbe Ke men e ta e ta e ta un device òf e ta un aparato ku bosan ta a E ta traha sigur, purba si. kaba, Si. men awor aki simplemente ta bini mas sofistiká. Mas sofistiká, anto I e kiko e ta trae? Bon, e ta e ta bou djele, bou di e e bui, e tin un struktura di mas o menos shen binti pia nei ku nan ta pone sea mene algonan artifisial awo, prome nan ta pone hali koko, baha pone koko, pero e biaha aki ta mene mas largo, mene slingers, anto e piská chikitu ta bin na dje, skonde, e tiki mas grandi ta bin, e ta kome esei, e mas e ta kome bira un kadena, e mas grandi ke ta kome mas grandi i e mas grandi ta hala un tiki mas leu, pero ku e ta traha, sigur ku si ta traha. I na fondo, ke men dor ke tin struktura na fondo, e p'esei nos a benta, e hende no ta kohe piská na dje nan, champau. Pa ki tempu e esakinan lo ta instalá? Bon, m'a komend'é un esei grandi siman aki, pero ami ta mas lihé, mas lihé, mas mihó. Ami ta wak esei. Pero ku el ta traha, e ta 100% garantisa ku e traha. Eigenlijk tin unu pa sùit, pa sùit di Aruba, na e rant di Seko. Esei ta na pone un anker pa e draga, esei ta ya. Anto nan a bai lag'é. Anto nan nos ta bai, e no tin nada riba dje, pero nos ta bai na dje i nos ta kohe piská na dje kasi tur dia. Ke men tin un lugá ku bo tin ku chèk bo kohe algu. Pero e ora den e lamá grandi aki bo mester sa na unda nan ta pone, òf ta Sí, tin un pero forma ku. e tin e ta bai ta riba radar, si ke nan ta pidi riba nan ta bai tin un AIS ke men bo sa e ta emit konstantemente na unda e ta. Posishon fiho ke men barkonan sa unda e ta. Ya nos nos bai un biaha nos sa na unda e ta i nos ta keda bai tambe. Hopi bon. Pa nos konkluí e programa bo mensahe. No, mi ta p'e nan kuida nan, no anker na nan. Anto ora ke mi por kibr'el antes nan a mara na nan. Anto mi tin algu mas di di ya un petishon miho bisa ku ora ku gobiernonan di Aruba buska informashonnan òf traha rapòrtnan please involukrá e piskadónan lokal. Pasobra nos sa unda e area ta i ta tin nos ta tin eksperensia ku nos ta wak hende straño, nos ta puntra nan ken nan ta, niun hende ta bisa nada, ora nan a kaba si nos no topa nada. Pero komo di topa algu si bo no ta bekend ku e area? Anto ora mi ta boga i pidi pa por fabor akudí na e piskadónan lokal òf na Hadicurari. Anto ora nos ta ta diferente parti di Aruba, nos ta kontak nan wak ken ta e persona ku ta bekend den e area i puntra sa unda bo ta e espesienan ku bo ta buska i nos por haya nan mas fásil. Fantástiko. Jair tambe, masha masha danki pa bo kontribushon na e espasio aki. Pabien ku e kos ku bo ta hasi e Dios na bo bida i salud pa bo sigui motivá nos hóbennan tambe. Masha masha danki. Tambe na bo tui. Si, pasa bon dia. Éxito tur hende. Ku esaki nos ta sera e segmento aki. Nos ta bek djis aki rato ku bo, pero nos ta bai awor aki pa Mitzi Willems, e sikólogo di kas ku tin algo positivo pa konta bo. Nos ta bai pa Mitzi Willems. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai pone un tiki atencion over ora nos ta huzga nos mes. Kiko ta pasa na e momento ku nos ta kulpa nos mes, huzga nos mes pasobra tin biaha nos mes ta kometé erornan, pero kua ta e posibilidat ku nos kita e atenshon ei di e kulpa i kita e atenshon ei di huzgamentu? Tin biaha nos ta pasa manera un soño rònt di nos sin sin ku nos ripará i nos ta bisa, Kónchale, pakiko nos no por a biba e soño ei òf nos ta den e proseso di e soño ei i nos ta pone atenshon riba sierto otro kosnan i no den e kosnan ku realmente ta importá nos. No husga bo mes. No kulpa bo mes pa bo erornan. Siña di nan. Simplemente pone atenshon riba e kosnan ku ta bo prioridat, asina e por yuda bo den bo bida diario. I asina bo ta biba ku éksito konstantemente. Imaginá bo mes ku bo ta den un soño i bo ta bai kuminsá wak bo bida kompleto manera un pelíkula. Asina, no, bo lo realisá kiko bo tin ku hasi i ta mas felis. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Bibi directo for di Cunucu di Chabelito kinan na Santa Rosa nos asina orguyoso di tur nos hendenan cu ta marca un diferencia cu ta mustra cu for di nos suela nos por tin cosechanan asina importante por ehempel den nos propio cura of esnan cu ta biba di esaki cu tin negoshinan di esaki ta hopi great pero mas ainda manera mi a menciona un rato pasa mi ta hopi contento cu e proyectonan aki por cierto ta bay scol anto nos tin combersa cu un di nan a bisa mi ta e trendsetter Pasobra el a bini ku e idea akinan i e ekspandé tambe ku muchanan ta konektá bèk ku naturalesa. Bo sa kon bunita esei ta? Un eksperensia úniko ku ami me for di chikitu, un saludos pa mi wela ku a siña mi di chikitu kiko men planta bo mes un mata, wak e fruta sali di dje. Bo sa kon bunita esei ta, shona? Anto tabata ora kaba ku e koki ta bai skol. Sin lubidá Esnan ku tambe ta marka un diferensia, so mi ta bai purba mas aki rato, mi ta kere mi wak ku na Natalie ta, si mi ta dal un weye na nan, sende pa mi traha mi mushroom kinana pasobra e konan aki ta organic i ami ta pro pa nos support nos lokal. Feliz mainta na ambos, mi ke kuminsá ku e parti di proyekto di skol. Una beyesa i hopi bunita ku abo entre otro ta e trendsetter den esaki. Wel masha danki p'e oportunidad. Sí, na nos skol Prinses Amalia Basisschool nos tin un kunuku di mata i un kunuku di bestia. E kunuku yama Kunuku Speransa i tur siman muchanan ta traha aden. Konta mi un poko di esaki, mi a komprondé ku asta e kunuku kinan di su kosecha e muchanan ta kome tambe di djele. Sí, esei tabata e meta inisial pakiko nos a plantea tambe ku e muchanan ta planta e mata, ta kuid'ele, ta wak e krese i na final nan ta haya chèns di purb'ele tambe. Ki eksperensia aki ta pa e muchanan? Ke ta nifiká pa e muchanan? Wèl, hopi mucha na kas no ta haya oportunidat di purba variedat di fruta i bèrduranan, pa kualker motibu, kisas nan mayornan mes no ta gusta i loke nan ta gusta nan ta haya na kas. Dus muchanan ku nunka ta haya chèns na skol, ora tin e kosecha, nan ta haya chèns di purb'é. Tin ku no ke purb'é, pero dor ku nan ta wak e otro sí ta purb'é i e otro ta baba pa mas, ante ora nan ta haya un kurashi ku nan tambe kier purba wak kon e ta smak. I esaki ta hopi bunita, bo sa, pasobra nos a siña nos yunan kome healthy tambe, saludabel, e ta orgániko, manera bo a menshoná, kisas mayornan mes no ta kome niun fruta, niun berdura, kual ta hopi malu, paso pa dia bo mester kome antal di berduranan i frutanan tambe, pa e parti di digestion e ta yuda bo. Esei hopi hende no sa ku no ta pildo, no ta remedinan ta yuda bo entre otro ku e parti di salud, ta bo komementu ta importante i bosonan ta siña nan esaki, kisas ta troba un fruta, un berdura ku nunka nan yega haya na kas, Nan ta haya e posibilidat di purba esaki na skol. Korekto. Por ehèmpel, un skopapel, hopi mucha no konosé fruta ei, nan wak e, nan no sa si e ta komibel, si no ta komibel, i purba pió. Nos ta asta siña nan kon e ta yama den otro idioma, schubapel, sugar apple, chirimoya. Dus, i tin mucha, ora bo bisa nan e nòmber den nan idioma, nan ta bisa, ah, sí, mi mama ta papia di. Dus e ta un oportunidat mi ta kere pa varios mucha úniko ku nan tin chèns di wak e mata i un skopabel chikito ta algu masha bunita pa wak i ora e bira grandi i nan ta haya chèns di purb'é tambe. I e parti di di kria di bestia, konta mi un poko di esaki tambe. Esaki a kuminsá aña eskolar aki. Nos ta kria bestianan na skol, kabritu, karné, porko, koneu i galiña, morokoi tambe. I e muchanan ta siña kon pa mantené ora bo ta kria bestia. Ku bestia mester su kuminda na ora, e mester kome tantu bia pa dia, su awa mester ta limpi, su kura mester ta limpi. I ku esaki nos ke siña nan tambe meskos un bestia bo ta tin su mantenshon. Abo tambe na kas mester tin e mantenshon i e disiplina ei, e responsabilidat ei. Di cuminda, di cas limpi, di higiene, tur eseinan. Hopi bunita y mi ta imagina tambe e contacto cu bestia no solamente ta e parti bunita di responsabilidad pero e ta un terapia pa hopi mucha tambe. Hopi bes nos no sa pero ora cu mucha ta conecta cu bestia e ta un terapia pa e mucha, kisas e mucha ta crea un bond. Esaki ta cosnan bunita cu hopi bes nos ta lubida pakico tambe Duna e mucha, por ehempel, un mascota ta importante, e responsabilidad, pero tambe e bond ke ta cria, e amor ke ta haya tambe pa naturalesa tropa bestia ta algo hopi bunita. Sí, mane na scol nos tin ya augustus nos a cuminsa y ya caba un di e metanan ta pa e mucha tin un alternativa pa los di su rabia, di su stress, di su inkietud, panico y ya caba nos tin testimonionan di mucha cu ta haya panic attack prome cu un examen y juffrouw ta permiti nan bay un rato den e cunuki bestia y ora nan ta cla nan ta bin nan ta bisa juffrouw nos ta cla. Tin muchanan cu a bin vakantiekamp na scol no organisa door di nos y muchanan cu no ta ta papia. I ora nan a bini, ku nan a enkontrá e bestianan, despues di dos dia nan a papia, nan a bisa algu di e bestianan na e jufrou. Dus, sigur ku sí, e ta algu importante den un bida di un mucha. Hopi bunita mes, por cierto mi ke felicita bosonan full bo team, e school tambe con bosonan a tuma e proyecto aki y expande, haciele uno mas grandi, e ta algo di aplaudi. Tambe mi ke pasa pa e parti di mushroom, e kultivo kinan, kon el a kuminsá ku awe nos por kumpr'el den supermerkadonan? Wel, eigenlijk el a kuminsá manera un hobby ora mi tabata un teenager i esei a krese i expand na awe nos tin un farm. Kon e farm aki ta? Konta mi un poko di djele pa nos tin un idea kon grandi esaki ta, kuantu tempu esaki ta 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 hiba pa bo kultivá mushroom lokal. Dus nos ta support bosonan pasobra nan ta di nos, pero kon kon e proseso ta? Ok, dus nos a kuminsá dos aña pasá, anto within e promé dos añanan ya nos a planta kuarenta diferente species di exotic mushrooms. No tur di nan nos ta usa pa kushiná so, nos tin hopi di nan ku nos ta usa pa supplements tambe. Dus bijvoorbeeld e lion's mane ta hopi konosí pa tur kos ku tin di ber ku e neurological, e selebro. Anto nos tin hopi bon resultado ku personanan ku tin Alzheimer. Wow, dus tur esakinan ke men tin mas sorto di mushroom ku bosonan ta bende den supermerkado? Sí, sí. Den supermerkado bo ta haña mayoria di esunnan ku ta pa kushiná kuné. Nos tin hopi den supermerkado. Sí. Esaki ta un di e konan ku mi ta gusta mas. Hopi mi a mi ta support lokal atrobe mi ta wak si ta lokal e ta pa mi kumpr'el pasobra mi ta support nos hendenan pero tambe ta kome saludabel. No tin pesticida, bo no ta haya ku Nan ta inyecta cu bo ta haya hopi bes ora bo ta wak fruta cu berdura mi ta bisa ke ta glow asina bunita ke ta hasta parce ke ta un fake ke ta tene cuenta watch out pasobra esaki nan hopi bes ta pasobra nan tini diferente tipo di cona cu nan ta nan ta inyecta nan cune pa mustra asina bunita. Si, si, esey ta berdad. Esey ta algo cu nos tin e privilege cu tambe ora nos crece nos mes nos sa cu nos ta bendiendo e premium fruit, dus nos no ta bende Bijvoorbeeld hopi biaha ora nan importá na Aruba nan ta manda e koe kensnan pa Aruba. No, esei ta bèrdat. Sí, mi sa, mi mes a make mi. So, esei ta bon ku dor ku nos tene na Aruba nos ta kontrolá full e growth, anto ora nos tin e frutanan nos ta pone di biaha fresh riba e shelfsnan. I esei ta importante, meskos ku e mushroomnan tambe, nan ta kultivá, nan ta orgániko. Come saludabel ke men tambe sa di unda bo comida ta bin. Pasobra esei ta hopi importante tambe den un parti di nutricion balansa, e ta hopi importante bo come conan cu bo sa cu ta crece kinan. Den suelo di Aruba shonan. Bo ta support nan pero bo sa tambe cu no tin quimico den nan. Esei ta importante. Si, y cu mushrooms tambe mi por bisa cu e shelf life ta hopi cortico, dus pa tin e producto fresco bo tin e nutrients nan ta mas dense, dus Definitivamente e ta un diferencia ora bo ta comiendo algo fresco of algo cu ta na Aruba nos ta haña hopi biaha mushroom seco door di e shelf life pero tin biaha nan tin dos tres aña seca caba so Y bo no sa mes. Y bo no sa. Pero akinan ora bo ta wak e seyo di e por ehempel e bandera di Aruba bo ta wak local riba dje Cumpra esakinan, pasobra esaki di berdad bo ta aportando no solamente local, pero na bo salud cu ta importante. Pasobra hopi bes mi ta bolbe menciona, hopi malesanan awendia cu ta Einan, efo, ta paso nos no ta comiendo saludabel, shonan. E ta cuminsa na un bon nutricion y come saludabel. Nos cu awor a bisa haci actividad fisico. Imagina bo cu bo tin bo, bo, bo hardin na cas, bo tin bo cultivo, ora bo ta hasta traha den bo propio, mi ta bisa cunucu chikito bo tin na cas, esey caba ta un actividad fisico. Keme nos ta motiva abo tambe si bo ke bay haci esaki awe, bo mester tambe sa, bo ta bisa, ey, pero mi kier, mi kier un patia, mi ke planta, por ehempel, un pampuna, bin aki nan na Santa Rosa, bo ta bay haya tur instruccion con pa haci esaki. Y si no, den supermercado ora bo bay, check pa e productonan local, pasobra esakinan di berdad no tin quimico den nan shonan. Y aki ta unda cu bo ta yuda bo salud, e salud di bo famia. Sigur cu si. Esey ta algo cu mi a ripara tambe na Aruba, nos Alzheimer ta hopi halto y personalmente mi ta kere tin di ber pasobra nos ta importa otro cos. Dus definitivamente ta ora pa nos cuminsa come local. Corecto. Y esey ta algo hopi importante. Si bo wak nos grandinan, esunnan cu awendia ta ey, por ehemplo, mi ta manda saludos pa mi wela atrobe, 97 aña, E kona ki no ta afektá nan, pasobra nan a kome hopi saludabel, fresko. Nan ta tin nan kabrito, nan galiña, nan ta kome fresko. No ta despues bo ta wak ochenta, nobenta, drenta ku tur e kímikonan, ku tur produktonan ku ta bien paketá ku ku kímiko den nan òf di bleki, bo ta haya problemanan di salud ta kuminsá i e ta stijg op te awe. Pero mi kier felisitá bo di bèrdat i atrobe ora ku boso bai supermerkado wak bo ta haya diferente tipo di mushrooms. Aki ta un di nan, Pero tin varios cu bosonan tin riba e shelfnan den diferente supermercado, corecto? Sí, corecto. Nos tin por lo menos un 30 diferente species cu nos tin den supermercado. Y cu bo ta bo por cumpra nan e ora? Sí, sí. Tur siman nos ta deliver fresco, dus bo por garantisa cu e ta algo fresco. Mi kier djis un pregunta tambe pa scol, boso scol, esnan cu ke bin wak e proyecto kinana cu kier pasa bishita bosonan wak, por haci esaki tambe libremente? Sí, sigur. Nos ta habrí di djaluna pa djabièrnè. E porta ta habrí desde shete or kaba i despues di skol tin trai mèrdia tambe. E ta sera te seis or. Dus e porta e kurá ta habrí por drenta i wak. I otro skolnan a bin pa wak kon boso sele pa nan tambe por hasi esaki? No ke muchanan, pero sí maestronan ta bini i puntra pregunta pa un siña di otro. I e ta posibel pa bo tin Bo cria, pero bo tin bo cosecha tambe. E ta posibel na scol. Sigur, 100%. Hopi facil pasobra e muchanan ta loke ta haci tur cos. Anan ta traha, anan ta piki, anan ta planta y nan ta come webonan tambe di galiña, dus hopi facil na scol. Haci parti culinario bo ta siña nan tambe, pasobra esaki ta hopi importante ke muchanan ta siña cu nan tambe por hasta cushina, nan me por traha nan fruta, nan berdura, nan por traha loke nan kier cunele. Sí, e punto ta ku enseñansa mester ta holístiko. Tur kos tin di aber ku otro i ta drai ku otro. Fantástiko. Mi ke felisitá ambos di bosonan pa hasi marka un diferensia i rekonektá nos bèk ku naturalesa. Bai bèk na kome saludabel, bai bèk na siña muchanan balorá loke ta di nos, di nos suela, nos nos bestianan. Mi ta bolbe bisa e ta un terapia, manera bo menshoná tur kos ta bai konektá ku otro i nos mester por rekonektá bèk ku naturalesa. Awe ku nos ta bibi direkto for di Santa Rosa, Kunuku Chabelito, mi ke invitá bosonan pa keda ku nos. Aki rato nos tin mas di nos bishitantenan. Ma wak un dragon fruit ariba. E meneer kinanan, mi ta bisa bo, e tin minsa kuantu sorto di dragon fruit, pero ku nan ta dushi, nan ta dushi. Anto aki rato nos skucha di dje tambe. Aki rato. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Si bo ta stima bo mascota, corda cuid'e, dun'e awa y cuminda tur dia. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Sea un doño responsabel y amabel. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Dun'e awa, dun'e cuminda tur dia sin falta. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Percura pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Nos ta sperando ku bo ta gosando di e programa. Awe nos tin hopi informashon pa kompartí ku bo i kada un riba un tereno diferente. Manera ku Xiomara a bisa un rato pasá, awe nos ta papia un poko tokante e dragon fruit, ku ta e fruta ku bi tin akinan. E ta un fruta masha masha dushi mes, ora ku bo por bent'é den bo yoghurt òf bo ta traha un batido, loke sea bo ta hasi kuné. E ta hopi hopi dushi, e tin un sabor úniko i tambe nos ta bai tende over di kriamentu di webo. Kriamentu di galiña, pasobra aki nos tin webo, anto e webonan ta bruin. Pakiko e webo ta bruin? Nos ta keda djis kinan nos ke kombersá tambe. Mi tin bani mi kinan sintá Alexandra Pestana. Kon ta bai Alexandra? Bon bini, usa e microfoon. Bon danki, hopi danki pa e invitacion. Contente di tin bo hunto cu nos y tambe Jimmy Ramos. Jimmy, feliz mainta y bon bini na e programa. Nos ta cuminsa un rato cu Alexandra cu e parti di webo. Contame un tiki di esaki, boso tin criador di galiña, pa asina ki nos por suministra nos pueblo di Aruba cu webo. Anke e ta un produkto ku hopi biaha bo ta haña skarsedat di dje, pero nos ta kombersá pa haña sa dikon tur esakinan ta asina. Konta mi. Danki. Sí, nos ta kriador de huevo fresko i diferente espesie de bestia. Nos tin aparte de huevo fresko nos tin porko, kabrito, karné, pato i hopi mas espesie. Tur esei? Sí. Hopi bon. Awor, kiko ta e diferensia webo blanko, webo maron? Anke mi sa ku hendenan ku ta traha bolo, ke esei ta gusta esun blanko pasobra e kaska ta mas moli. Dikon e bosan tin e bruin? Wèl, esaki ta un produkto ke e ta nos ta saka mes di biaha di galiña, no? Anto e ta hopi fresko, dor di kumida. Dor di e crianza ke nos tin pa e galiña, anto e diferencia ta ke e huevo blanco e ta bin de huevo de ijs, anto esey tin basta tempo refrigera. Esaki ta totalmente fresco, adicional a su calidad, no? Exactamente. Kico a motiva bo pa drenta den e negoshi aki? Wel, Ora mi conoce mi casa e tin caba bestia, pero mi a enfoca en e crianza de huevo fresco dor ke ta un producto accesible pa tur e hente y un producto basta lihe no pa pa saca pa e comercio. Esey ta mas importante no. Importante p'e consumidor ta e prijs. Caminda cu bo ta wak e diferencia berdad manera cu bo bisa webo blanco ta webonan cu ta bin importa. Nos ta conoci den boki pueblo webo di ijs. Asina nan a bin ta compara esakinan pero toch bo ta mira e prijs. Anto ora cu bo ta bay cumpra anto bo ta bisa ya mi ke bay cu esun fresco of esun cu ta cu ta bo sa cu ta importa y toch bo ta kies p'esun importa pasobra e momento ey ta esey bo tin pa paga. Sí, esun ke ta importá tin biaha e ta bini un tiki mas barata, no? Esaki tin un preis estándar, no? E kos ta ke esun ke ta importá e ta bin refrigerá, anto hopi hende kier un huevo fresco i tin un diferencia de su sabor, no? E tin hopi diferencia esun huevo fresco ku esun importá. Anto e tocante prijs, esey ta variante. Na e momento aki e huevo blanco e ta mas caro ke esaki, pero esey ta bin situacion di e clima. Y di hopi factor a nivel mundial. Claro, claro, esey ta bon. Laga nos ban papia un poco di e dragon fruit, manera cu nos a bisa. E ta un, un, un fruta cu originalmente ta bin for di Mexico, Centro America, awor aki bo ta haña den e parti di Asia, Australia y aki na Aruba. Esey ta hopi importante. Nos ta bay combersa cu señor Ramos. Dragon fruit, kico a motiva bo pa bin haci e cultivacion di esaki? Well, mi tin mas cu 30 aña ta plantando caba, mane entrada. Anto semper mi gusta wak videonan y temponan ta tin internet. Nos a wak na CNN un documental na Israel di cierto fruto cu Israel ta importando pa complementa su produccion di agricola na Israel. Anto mi a yama mi señora mi bisa wak e wak e documental ki. A bisa Mari, mi ta hopi interesá pa haya e fruta ei. Digo, nan ta yama e frutanan di di penshon, ku e agrikultor ta baha man i e ta oumentá un produkto ku no mester di di tantu riego ni fumigashon di insektisida número. Anto, di un manera òf otro, ma mi señora gusta wak kas anochi, ami gusta wak hardin. Mi ta pasando banda di un meneer asiátiko, mi ta wak e mata ta kolga, mi a bisa, Esei ta e mata di dragon fruit. Enton mi a bai seka e tal persona ei, mi bisa, mi ta interesá di kumpra par di stek for bo. El a bisa, No, dal ta kasualidat, mi ta snui e mata i mi por regalá bo un par. Mi a bisa, No, mi ta paga bo tòg pa e molèster. I di e dia ei mi a kuminsá, kuminsá ku e dragon fruit kòrá i esun koló blanku. Ma como ta tin diferente sorto di esaki? Tin diferente sorto. Awor cu nos tin, nos ta mas digital, nos a nos a cumpra diferente sorto di afo di Merca y y nos a traha nos mesun hybrids. Ke men nan kinan na Aruba tin un meneer di scol, misionero cristian, cu tambe ta e ta meneer di biologia, enton nos a pidi nos a cuminsa intercambia y traha nos mesun hybrid traha na Aruba. Pa adaptá na e klima di Aruba i e produkshon ta mas haltu i e smaknan ta diferente. Aktualmente mi tin 45 smak di dragon fruit. Nan ta traha na Aruba, hybrid registrá na Aruba i internashonalmente mi ta rekonosí den e parti di e afanadonan, fanatic di dragon fruit. Aruba ta menshoná ku un di e Internacionalmente mi ta reconoci na Aruba cu nos mesun hybrids. Boso ta exporta esaki? Nos a cuminsa planta den un escala masha grandi ora e gobierno a bisa cu ferry ta bay bin na Aruba. Enton mi a aumenta mi produccion pero somehow e cono a bay enton mi a bolbe baha man un poco. Bo por describi un tiki e sabor di e dragon fruit y su beneficionan mas claro? E ta un fruta cu ta hopi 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 bon pa bo salud. Manera bo a menciona e ta originalmente entre Mexico y Guatemala pero den tur Centro America bo ta haya fruta natural ta crece naturalmente. Nan ta yam'e na Mexico insulina natural pa motibo cu bo por come di biaha bo sucu ta baha. Bo por come cuanto bo ke e ta haci bo malo. E ta regula e ta mantene. Manera mi ta bisa, bo por google e, bo por haya hopi informacion mas detaya y specifica. Pero un cos mi ta bisa bo, e ta un fruta cu ta laksa bo suavemente. Esun di Colombia ta un poco mas grandi y tin simia e ta laksa bo hopi mas lihe. Pero hende cu tin problema cu bay af, hende cu tin anemia, cu problema cu globulos rojos, bo por come fruta ey y e ta yuda bo lanta bo hero ariba. Ke men, si bo bay pasa door di un scan di airport, e hero por ta asina halto ta sona. Esei ta berdad, esei ta berdad. Nos ta bai bek atrobe serka señora Pestana. Importante loke ku den entrevistanan anterior mi a hasi esaki tambe. Ora bo ta kria bestia, bo tin ku tene kuenta ku e salud di e di galiñanan, nos ta papiando di aki di webo. Kon boso ta mantené e galiñanan aki saludabel, modo ku nan por hasi mihó produkshon pa asina aki nos por konsumí? Wel, nos ta de comenzamento nos ta haya e pollito chikito, nos tin den cura riba flur, nos ta traha cu sal de palo, haci limpieza cada dos siman, nos ta usa yodo, un tiki de cloros na banda, criolin, E desinfectante banda di cural. E mientras tanto e galiña ta creciendo, nos sigui cu e cuidamento di Di awa tambe, awa limpi, cuminda hopi bon, di bon calidad y nos ta cuida referente clima, no? Anto tur esaki ta un un procedimiento pa e galiña e tin un un lugar confortable pa ora cuminsa pone e haya su confort. Claro. E e produccion cu boso ta haci, si mi pone den volumen, con hopi e produccion aki ta riba un base semanal? E bueno, e produccion semanal awor nos tin un tiki, un tiki di huevo, no? Dor ke e galiña tin un proceso. E tin un duracion di 52 simana, anto nos ta cuminsa cambia e galiña viejo pa su nobo, no? E produccion ta, de momento nos ta con 1500 den postura, Anto nos tin un 1300 ke ta rompiendo postura awor na november, anto nos ta saka e un total di 2700 huevo a 3000. Wow, ta hopi. Diariamente. Diariamente? Si. Tin, nos a yega tene comentarionan cu e webonan di Aruba, webonan produci di galiñanan aki na Aruba, nan tin un dor cu ta hopi mas oraño. Tin hende ta tin problema cu esey, nan nan ke haña un dor mas gel. Ki bo por conta mi di esey? No, esey ta mas tanto e cuminda, no? Esey ta un a base di un cuminda especialmente ke nan ta traha di afó, no? Pero normal e huevo di galiña mester ta hel, no? Hel, pero tin biaha hende e ta hasi un confusion cu e cu e huevo crioyo. E huevo crioyo ta un hel, e un dor mas oraño, pero esey ta dor ke e crianza sta riba flur cu cuminda vegetal. Hortaliza, maichi, directamente. Anto esey hace e dor mas mas oraño. E ta duna e color mas Si, oraño. pero esey no ta influencia pa ningun pa e salud, no. No tin ningun influencia. Solamente ta oraño. Si, si, mas natural. Hopi bon. Nos bai bek cerca señor Ramos. Kisas bo por duna un splicacion. Paso e no ta un fruta mucho popular. Nos ta mir'e. Bo ta mira hende ta wak pero nan no sa muchu di dje. Kisas bo por duna un informashon kon nos por hasi uso di e di e fruta aki pa nos konsumí. Den mi trayektoria di komo agrikultor plantadó semper mas hende un portugues la fama mi ta hijado di dje el a bisa el pes se pesa por la boka no tin nada mas first impression ta tur kos. Exacto. Bo por bai un supermarket Bo ta purba un dragon fruit y no ta bay smaak mesco cu un dragon fruit hecho na mata. Enton e first impression ta e fruta no ta dushi. Ora bo pre dor cu nos ta traha cu hopi turista tambe, nos tin un drive thru temponan ey, e time sharing nan ta bin, nan ta cumpra nan fruta. E mi nan bisa, pero nunca mi a purba un fruta asina dushi. Mi a bisa nan, ora ta fresco di mata, hecho na mata, Tur e glucosanan ta concentra y ta e dulzor di e fruta ta bin. Y ento ta tin nos a concientisa poco poco. Pero de repente mi a bisa ban concientisa Aruba completamente. Mi a cuminsa planta dragon fruit, cuminsa bende stek di mata na tur hende hasta Santa Rosa den su departamento tin yen mata di dragon fruit cu ta ta provedi di di mi produccion. Ento ta asina nos por concientisa hende. Di cu e wow factor mester ta prome, e prome impresion ta tur cos. Anto, nos ta purba na Aruba, y m'a logr'e pa ya cinco aña caba, tin tur supermercadonan cu mi dragon fruit. Sí, bo ta mira e mas y mas bo ta wak. Bo ta wak y bo ta wak cu bo ta fresco, e no ta, e no tin wax riba dje, niun tipo di carbonato riba dje pa garantisa cu e ta organico. Anto, e chefnan cu ta di hotel, cu ta bin busca e, nan ta bisa, mi kier esun di Aruba, pero tin bia nos no ta, nos por. Kon ta yama probeé supermarket tur di ku tin un temporada di kosecha. E ta tira kuatro flush pa aña, kuminsando di mei te ku desèmber. Nos hybridnan ta produsí di aprel te desèmber, esun ku nos ta traha na Aruba. Esei ta un benefisio. Pero nos no por cumpli cu tur e supermercado. Ya, y e ta hopi saludabel pa bo come, bo por manera cu nos a bisa comenzamento, bo por cort'e chikito den yoghurt of bo ta traha juice di dje, tin hopi forma den den bo salada bo por tine, ta tremendo. Danki pa comparti un tiki di e conocemento aki cu nos, bo mensahe? Well, mi mensahe ta encurasha boso bay tera. Bai planta, mi ta enkurashá boso, boso tin konosementu, buska Santa Rosa ku nan poko ekipo ku nan tin ainda, nan ta duna un man fuerte i tin simia kinan i mi ta enkurashá boso planta. Manera e Beibel ta bisa si bo planta bo ta kosechá i si bo planta poko, poko bo lo kosechá. Eksaktamente. Señora Pastana, bo mensahe. Ya, mi ta e mensahe especial sigui hopi comemento di huevo e ta e ta gañador ke e ta duna colesterol no ta verdad e ta e mehor proteina y un proteina asequible pa tur e pueblo di Aruba y tur e comunidad a nivel mundial. Exactamente hopi hende ta pensa esey no hopi bon cu bo a bisa esey masha masha danki. Nos ta bay cumpli cu un break cortico y nos ta bek cu nos siguiente invitadonan. Esaki ta Nos Mainta, bibo y directo for di Santa Rosa. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bay wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ey tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Televidente, ta laat mi ta kortico asina. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media, importante pa nos. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bek pa nos continua cu mucho mas awe mainta den nos mainta manera cu nos tin n'e momento aki mi tin un di e un di e ingredientenan cu mi ta gusta masha hopi mes cu ta honing anto mas dushi ainda ora e ta produccion local sumamente great hasta nos ta mira akinan nos tin habon tin bela tin tur cos di honing y nos ta bay sera conoci cu Rubert Montilla Rubert Kon bai? Bon bini den e programa. Pa nos ta un placer di combersa cu bo un tiki den bo arte di abeha. Bon dia, danki pa e invitacion. Mi nomber ta Rubert Montilla, mane nos por wak kinan mi ta traha y mi ta cria abeha hunto cu mi tata. Esaki ta nos trabou full time. Corecto. E e compania yama Aruba Bee Haven, no? Corecto. Hopi hopi nice mes. No ta un un trabou fácil. E ta un trabou ku hopi biaha bo ta bisa ku e abehanan mes ta disidí unda nan ke bai. I nan ta nan arte ta pa tene nan serka serka bosonan, no bèrdat? Korekto. Manera e nòmber di e trabou aki na ingles ta beekeeping. Anto semper mi ta gusta e palabra na ingles ku e ta bisa keep bees, pasobra bo tin ku tene nan, kria nan i kuida di nan pa bo por kosechá nan produktonan. Konta nos un tiki kon henter e proseso aki ta. Normalmente un colmena, un caha di bij, tin un famia, tin un reina, tin e trahadornan y tin e drones. Nos ta zorg pa e colmena por crece bon henter e aña pa ora awa yobe, manera awoki nos ta den temporada di yobida, e flornan ta sali. y e bijnan por recolecta mas honing posibel. Si e colmena ta fuerte y saludabel henter e aña y yega e temporada aki nos por tin produccion di honing. Con boso ta tene nan tur hunto cerca bosonan? Of nan ta nan ta bula liber eigenlijk, pero e arte ta pa tene nan toch hunto pa nan no bay haci molester na na e bisiña. Corecto, nos ta duna nan cas, casnan traha di palo, Nan ta biba aiden, anto nos tin na diferente caminda rond di Aruba. Nos tin shete diferente caminda rond di Aruba, basicamente for di nort di Aruba te casi Sabaneta. Nos tin den diferente cunucu, nos tin abehanan unda nan ta biba, pero e beinan por sali y busca nan cuminda y bin bek nan cas. Hopi, e ta un arte masha bunita mes, ora bo wak no no ta facil bo ta yega cerca nan, pasobra hopi biaha bo tin miedo cu nan ta pica bo. Nan yega pica bo? Sí, e ta e ta parti di e trabou. Nos ta usa e huma pa por kontrolá nan i nos ta usa e paña pa por protehá nos nos mes. Pero tin ora kosnan por pasa ku ban bisa bo ta trahando, bo ba konfia, bo no a bisti bo glòf, nan pika bo man. Òf tin ora na kas mes, ora nos ta prosesando e honing, un bei a bin ku nos, pika nos sin nos sa. Imagina bo. E e huma ta hopi interesante nos nos papia un tiki di dje. Kiko ta e ciencia tras di esaki? E huma, bijnan ta comunica cu otro cu holornan. Anto ora nos pone huma den e cas, nan comunicacion ta corta. Nos ta haya un chens pa por traha cu nan. Anto e bijnan sa cu e beeswax, e nan cas ta traha di wax, nan sa cu e beeswax ta ta cende na candela facil. I e honing tambe. Anto ora nan ta sinti e holor di e kandela, di e huma, nan ta pensa ta bai tin un kandela. Anto en bes di nan bai distraé pa ataká nos, nan ta bai kome un tiki dje honing, paso nan ta den un panik. Anto ainda nos por bai traha ku nan sin ku nan ta bai pika nos hopi i e otronan ta konfundí. So nos ta konfundí nan pa nos por traha ku nan pa asina nan bira ménos agresivo. Wow, interesante. Cuanto cuanto reina asina aki cada cultivacion tin cerca bosonan? Hopi biaha ta un reina ta bay anto e tin henter su batayon hunto cune. Con con esaki ta encarga e otro? Actualmente nos ta nos tin 150 caha cu abeha rond di Aruba. 150 caha? Si. Y den cada caha tin un reina. E reina ta haci e trabou di Pone webo i e webonan ei ta bai bira abehanan trahadó. Si nos sòrg e pa e kaha, e reina no ta bai. Pero si nos no kontrolá e kaha, e ta yega un momento ku e reina no tin sufisiente spasio, e kolmena no tin sufisiente spasio pa krese, anto e abehanan ta disidí di traha. E reina nobo, e reina bieu, ta bai pa traha un kas nobo, esei nos ta yama un swerm di abeha, i den e nèshi ta keda Algun larva ta haya un kuminda ku ta yama royal jelly, anto nan ta bai traha sinku, dies reina nobo pa ku tambe lo bai pa e siklo sigui bai. Wow! Interesante pa sa kon bo ta rekonosé nan pa bo sa kua ta reina, kua ta soldat. E ta masha e ta inkribel kon bos ta hasi esaki, p'esei nos kier puntra. E ta e reina su kurpa, si nos wak normalmente e beinan ku nos ta wak afó ta e abehanan trahadó. Esei ta esunnan ku ta Esun ku pika. normalmente nos ta topa na kasa Sí, esei ta ora tin esunnan ku nos ta flor. wak tur kaminda. E reina su kurpa ta un tiki mas largo i nos no ta wak e pafó. Semper e ta paden, sea ta poniendo webo òf e beinan ta protehé. I si nos wak e pafó ta sea paso el a swerm òf el a el a kai. Nos ta ta bezig ta chèk anto el a kai pero mayoria e biaha ta paso nan ta swerm anto e ora ei e reina ta sali dje kas. Hopi biaha esnan ku tine na kas nan tin un mata ku ta hasi ku flor ke kos anto bo ta mira hopi biaha e abehanan ta bini i e abehanan ei ta krioyo òf nan ta biniendo di un di boso di boso kahanan? Depende, hopi biaha mi por duna bo un ehèmpel par di dia pasá ta tin un mata di kenepa ku a floria. Anto e persona ta yama nos bisa nos mi tin un batayon di abeha, mi tin miedo, nan ta bai pika nos. Anto nos a bai wak e mata di kenepa a floria, anto e beinan a bin buska bishitá e flor. Anto nos mester a splika e persona ku e abehanan no a bin pa pika, sino ku nan a bin pa buska kuminda di e flor. Pero e momento ei nos no por sa si e tata nos abeha paso. Abeha di unda nos ta, nan por bula entre 5 pa 8 kilometer pa busca cuminda. So nos no por sa si e ta nos abeha of un abeha silvestre. Pero en dado caso tur abeha ta importante paso e mata ey despues nos ta bay wak e mata duna hopi kenepa paso el a tur e abehanan a bin bishit'e. Nan a polinis'é, anto e mata duna hopi kinepa. Hopi fruta. Esei ta hopi importante pa sa. Boso ta haña den boso den kaso ku tin bia boso tin ku bai na un kas di un hende pasobra a yega un un manada bo ta bisa di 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 abehanan ku a yega einan i e reinan ta huntu ku nan pasobra tur a bin einan. Boso a haña un kasonan asina ku boso tin ku bai pa pa yuda? Sí, nos ta haya e tipo di kasonan, e yamadanan ei at least un biaha òf dos biaha pa siman. Sea ku un swerm di abeha a yega na un kas, anto hende ta spanta pasobra e ta e ta bo ta wak miles di abeha ta bulando, anto nan ta para den e port di bo kas, den bo outo, den un bar di sushi, bou di bo dak, anto e hende ta kuminsá bira loko pasobra nan ta bisa e beinan ta bai pika nan. Mayoria di biaha ora e ta asina ta pasobra nan a swerm Nan ta buskando un lugá pa traha un kas. Òf nan a gewoon para einan pa sosegá un ratu i sigui nan kaminda. Si nan keda mas di dos dia einan, ta pasobra nan ta bai traha un kas, bo tin ku tuma kontakto ku un apikultor pa bin buska nan den un manera safe. Pasobra kiko ta pasa, algun biaha hende ta bisa, No, mi mes ta bai mata nan òf mi mes ta bai kima nan. Anto bo ta hinka bo mes den un rísiko, bo bisiña òf Hasta bo yunan, bo familiarnan, paso kòrda, nan ta bai protehá nan mes. Anto bo bai hasi algo ku nan no gusta, nan ta bai pika, anto tin ora bo no tin kontrol di lokual nan por hasi. P'esei semper mi ta konsehá hende, si bo haya problema ku abeha, yama nos òf yama algun di e otro apikultornan ku tin na Aruba pa por kita nan den un manera safe pa nan. Pero tambe un manera safe pa bo y bo familia. Y con e proceso ey ta? Pa kisas den parti cortico, con bo ta bay busca nan? Si e ta un swerm, e ta mas facil pasobra nan no tin un cas, nos ta gewoon bay cu un caha cu un pida wax cu tin yu, honing, tur cos, nos ta pone, anto nan e abehanan ta bay sinti cu nan ta bay hayando un cas traha. Anto nan ta bai aden masha lihé mes. Ora ta un neshi ku tin ban bisa un aña, dos aña na un kas, e ta un tiki diferente pasobra nos tin ku bai un dia promé wak kiko nos tin ku kita. Ban bisa e ta patras di un plywood, nos tin ku ranka e plywood, pero nos tin ku wak kiko tin patras di plywood. Por ta tin koriente, por ta tin un tubo di awa. Nos tin ku avisá e persona pa e avisá su bisiñanan si nan tin kachó, si nan tin mucha chikito, pa nos tin e área prepará pa tur hende ta na altura ku nos ta bai traha ku abeha. Anto e próksimo dia parti mainta nos ta bai kita tur e neshi, hink'é den nos kaha, nos ta warda pa bin busk'é anochi. Dikon nos ta warda pa bin busk'é anochi? Pasobra parti mainta mayoria di abeha ta pafó buskando kuminda. Anto si nos bai kuné di biaha nos ta bai laga tur e otro abehanan pèrdí. Pero si nos bai ku nan anochi, nan ta bai den e kaha, nos ta sera e kaha i nos ta bai ku e abehanan den un manera safe pa nan, safe pa e personanan i safe pa nos tambe. Tremendo hopi. Nos a siña algo atrobe manera semper. E e pregunta final ta bira e honing mes ku ta masha masha dushi mes. Kon nos ta distinguí un bon kalidat di honing? Esei ta un bon pregunta. P'esei mi a lag'é pa ultimo. Mayoria di biaha mi ta bisa hende purba di kumpra di produktor lokal. Na Aruba no solamente anos ta produsí, tin mas produktornan ku ta produsí honing. Honing ta algo ku ta tin ora e ta pa temporada, tin ora nos por tin, tin ora por ta nos no por tin. Esei ta algo. Pero si bo cumpra localmente, bo ta asegura cu bo ta cumprando algo di berdad, un honing di berdad. Otro manera ta, ban bisa bo bay bo bay un supermarket grandi y bo ta wak un honing cu a bira duro. Tin ora bo ta wak den supermarketnan grandi cu tin ergo tur ora, bo ta wak un honing cu a bira duro, cu ta cristalisa. Eynan bo sa cu e ta un honing natural. Paso honing naturalmente e ta un mezcla di glucose cu ta sucu, awa y ora esey bay den frio e ta bay bira duro, e ta cristalisa. Esey ta un proceso natural dje honing. Si bo wak un honing cristalisa, bo sa cu e ta un honing puro, sin nada add. Loke bo bisa awor e awa y e no ta algo cu abo agrega na dje, e ta e ta original traha asina. Sí, paso basicamente honing ta un stropi cu e abehanan ta chupa di e flor, anto esey tin sucu, un sucu natural, y awa. Pero kico e abehanan ta haci cu esey? Ora nan ta busk'é na e flor, e tin un humidity rate halto. di 40% mas o menos, pero e abehanan ta kita esey pa e por bira asina aki. Anto esaki por tin un humidity rate di 20, 21%. So, ainda tin awa, ainda tin suco, pero e no ta fermenta, e no ta bay daña. Pero si e bay den un ambiente frio, e ta bay cristalisa. Hopi bon, como ultimo pregunta pa nos di con largo bo por tin un di e potnan aki den bo cushina na cas? Honing ta algo cu nunca ta daña. P'esey nos ta bende den glas. E ta un tiki mas caro pa nos, pero den glas no ta wordo contamina door di plastic, anto si e ta bon cera, e por bay pa semper. E unico cos ta cu si e ta den frio, e por cristalisa, pero si e cristalisa na Aruba, bo ta pone den solo bek un rato, e ta bin likido. Hopi biaha hende ora ta wak un honing cu ta cristalisa nan ta pensa e ta sucu, pero net omgekeerd, e ta honing di berdad. Fantastico. Wel, masha masha danki pa bo enseñansa. Mi ta spera mi ta spera cu bo por sigui cu e legacy of e legado di bo di bo di bo tata, di bo mayor, di bo famia y bo ta motiva nos hobennan tambe kisas tambe pa haci loke abo ta haci. Danki. Bo ta haña peticion na scol pa bay duna lezing kikone? Sí, nos ta duna lezing na scol. Na nos apart di bende honing y duna haci e servicio di kita neshi di abeha tambe nos ta duna tours pa local y turista pa bin conoce tur nos trabou. Hopi bon. Hopi hopi danki. Tremendo. Nos ta bay den un pauze despues di e conversacion interesante aki nos ta bin cu e parti final caminda nos ta bay conversa un tiki mas over di Santa Rosa. Di. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Televidente ta laso mi ta cortico asina. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Nos ta bek den nos edishon spesial awe for di Kunuku di Chabelito kaminda ku nos ta disfrutá di tur esnan ku awe a bini konta nos un poko di kon a nan, por ehèmpel di kosecha, di kultivo, di kria, di peska, di bestia, Awe nan ta biba di dje, nan tin un negoshi. I naturalmente danki na Santa Rosa ku ta esnan ku ta yuda tambe den e proseso kinan pa haya informashon, pa bo yega na bo tereno, pa asina aki nan por yuda bo tambe ku si bo ta bai planta, bo ta bai hasi esaki tambe bo business, esaki ta algu maraviyoso. Un bes mas nos ta asina kontento i agradesido por sierto na Nathalie ku a hasi programa awe posibel, na Randy tambe ku a yuda den esaki i na Minister Arends tambe cu awe ta ta hunto cu nos. Nathalie, hopi hopi danki, berdad nos a disfruta di un tremendo edicion y awe mi kier felicita boso na un tremendo trabou cu Santa Rosa bin ta haciendo y cu nos tin ademas cu Minister a menciona un rato pasa con importante e logronan cu nos a nos a logra pasa e obstaculonan con importante esaki ta tambe. Bon, bon dia, welcome na Santa Rosa. En berdad. Mi tin ku duna pabien na e team di voorlichting ku semper nan ta hasi nan konan bunita i pa tin boso tambe den kas. I mane ku mi ta kere televidentenan i boso tambe team di di Telearuba por a wak, no ta ora ku nos bisa ku sektor primario ta moviendo ku ta ota tin hopi kambionan positivo, Nos a mustra esei awe mainta mediante tur e produktornan ku nos por a invitá pa nan mes konta nan storia di kiko nan ta produsiendo, kon e ta desaroyando i nos lo kier e un grupo mas grandi ainda pa binti 25. Di bèrdat i nos tin logronan importante ku nos por menshoná na trobe, Nathalie, di bo mes un persona por sierto ku ta hasi tambe e industria kinana ku nos por planta, nos por tin nos mesun kosecha Bende esaki den supermercado ta algo grandi. Sigur. Diariamente bo ta wak, tin ora nos ta bai den supermercado, bo ta haña hendenan ta, si vooral si bo tin uniform di Santa Rosa bisti, nan ta bin puntra kiko tin efo ku ta wòrdu plantá pasobra e prijsnan ta birando mas karo. Pero mi ta kere e parti tambe hopi importante ku ta un di e logronan di e aña aki ta ku nos a logra hasi hopi na skolnan. Nos tin diferente, ban bisa nos pop-up marketsnan tambe, ku ta un un tiki diferente ku e merkadonan ku nos ta hasi normalmente. Bo ta wak tambe ku e akohida ku nos tabata tin durante e pop-up ni. Hendenan ta yega ku nan sako, nan ta bai karga i di un boka ta bisa otro. Entonces nan e ta mustra ku esnan ku kisas kier kuminsá pero tin e duda si e ta bai ta un negoshi ku por tin potenshal, sigur ku si. Semper nos ta bisa, nos ta kome tres biaha, even esnan ku ta fasting ku kome un biaha pa dia, pero produkto lokal, manera ku bo mes a menshoná awor ei, nos mes por wak kon e ta por wòrdu produsí i e tin un balor agregá riba hopi, pa mi bisa riba hopi parti. Turistanan tambe ta buska produktonan lokal. Bo sa, dus personanan ku kisas salud no ta muchu bon, nan ke kome mas produkto lokal, dus sigur. E ta saludabel, bo ta spar den e kartera i atrobe bo sa ku no tin kímiko, no tin pestisidanan, nan no ta usa konan ku atrobe, m'a bisa nan un rato pasá, ora bo ta wak fruta ku e berdura ta mane kasi glow in the dark, no kome eshonan, pasobra e ta yena pata pata di kímiko, di hormonan, anto esakinan ta konan ku ta produsí otro malesanan den bo kurpa. Sí, wak, awor e minister a menshoná tambe di e Good Agricultural Practice, kual mi ke Elaborá un tiki riba dje. Esaki ta e tipo di situashonnan ku pakiko ta importante ku otro aña nos ta bai kuminsá ku un assessment pa pa eigenlijk haña un tiki mas informashon di ki tipo di fertilisante ta wòrdu usá, ki tipo di kímikonan en general pa nos por traha huntu ku e kunukieronan. En bèrdat tin ora bo ta haya malesanan den mata ku e produktonan aki ta kombatí nan lihé, pero awendia bo tin opshonnan ki tipi awa, kon bo maneho ku bo produkto ta na momento ku ku bo a kosechá. Bo sa? Dus e ta e ta gewon e ta bai ta un trayekto ku nos lo introdusí. Pa yuda e kunukeronan pa e ta mas fásil tambe i pa duna e konsumidornan e garantia ku tin kontrol di kalidat riba nan produktonan. I e ta saludabel, bo sa ku atrobe no tin kímikonan den dje, bo no ta bai esaki den dje. E ta hopi importante esei, hopi bes bo kier tambe wak una e farm aki nan ta, una e kunuku ta situá. Kon bon nan ta trata i deal ku loke bo ta bai kome. Pasobra esaki ta hopi importante, Natalie, pa nos sa tambe ku e produktonan aki no ta bai hasi bo malu, nan ta wòrdu prosesá di un forma ku mester wòrdu prosesá promé ku bo yega na e frutonan, dus na e berduranan ku bo tin kome. E ta hopi importante tur e quality Controlnan akinanan y esey pa otro aña boso tin net tambe riba agenda, pero pe mi ta bisa atrobe den e ultimo añanan ki Natalie hopi logro a wordo, bosonan a a logra e vence di cinco obstaculo bosonan a vence cuater sigur, anto esaki ta algo di aplaudi. Sigur, y no ta nos so, mi ke men na prome lugar danki na tur e coleganan den Santa Rosa, pero tambe e productornan mes cu Nan a mustra nan determinashon, nan a mustra ku nan ta kere den lokual ku nan ta hasi. Dus, awor aki e komunidat nos mester, ora ku nos tin ku kis entre e produkto ku ta bin djafó, ku kisas ta un tiki mas barata kompará ku esun lokal ku por ta un tiki mas karu, kòrda esfuerso, kòrda ku e ta algu di nos, si nos no sostené nan, e ta difísil pa nan por sigui krese i desaroyá. I ami si ta support nan i atrobe mi sa ku ora bo ta kumpra un produkto di Aruba e ta orgániko. Nathalie, e ta un produkto ku bo sa Ku e ta wòrdu kultivá, kosechá akinan di e suela di Aruba i ta na esfuerso, nan empeño, kon duru nan ta traha pa asina aki bo por trese produktonan di kalidat ku by the way ta para bani otro produktonan supermarket i nan ta healthy, nan ta mustra mihó ku e otro produktonan, ke men ami tambe ta enkurashá nos hendenan pa ban support locals. Ta hopi trabou tin den kada un di e kosechanan ku nan ta presentá. No ta algu fásil i hopi biaha atrobe manera nos menshoná ta asta generá trabou pa otro hendenan den industria kinan. Si bo wak bon, hopi di e produktonan ku tin riba shelf ku ta wòrdu importá por wòrdu produsí lokalmente. Un tip ku nos semper ta bisa, Warda boso simianan, pasobra esei tambe ta algu ku despues laga nan seka, boso ta replantá lokual ku boso ta gusta. Esnan ku no ta planta, warda e simianan, trese nan na Santa Rosa pa nos. Hopi biaha ora ku nos tin proyektonan di skol, nos ta fasilitá e studiantenan òf e dosentnan ku simianan fresko ku nan por planta ku e muchanan. Dus, si bo wak bon, sektor primario ta eigenlik un sektor ku ta uni tambe e komunidat. I atrobe, nos no mester lubida Covid, esei ta algu ku semper mi ta mi ta stress riba dje, kolektá awa den yobida. Nos por wak ku algun parti di nos isla a wòrdu bendishoná ku basta awa e wikènt ki. Prepará boso tankinan, wak si pa no tin kriadero di sangura, dus asina nos por menshoná hopi mas tep. Pero si boso tin pregunta, pasa Santa Rosa, nos tin e koleganan ku por duna tep, nos por bai wak boso kurá, boso hòfi òf boso kunuku pa yuda boso ku ideanan kiko. Esei tambe mi kier a bisa, esei tambe boso ta hasi, no? Duna advis, bai wak ku boso nan por yuda nan tambe, ke parti di nan kunuku òf nan proyekto ku kisas nan tini meskos ku skol, ma e hopi bunita ku hopi skolnan awendia tin nan propio kunuku, nan kriadero. Hopi bunita mes pa wak esaki, Natalie, ku nos ta rekonektá bèk nos muchanan, nos hubentut ku naturalesa. E ta un terapia, e ta e ta fungi komo, mi ta bisa trobe solushon pa hopi problemanan ku awendia tin bou di nos muchanan, nos hubentut. E naturalesa ki nan tin e solushon. E naturalesa ta duna bo e pas, e trankilidat, kon e ta yuda muchanan kalma nan ansiedat, depreshon, etsetera. Ke men Ta hopi kos ta ta hunga un ròl den nan, no Natalie? Asina mes. Dus, vooral pa esnan, esnan ku tin yunan chikito, sali ku nan un rato den kurá, kita nan di e televishon, di e kòmpiuter, laga nan tòch un tiki e santo, pero na final di dia mi ta sigur ku e eksperiensia lo trese nan hopi mas serka di Siña tambe e parti di konservá nos matanan lokal i nos produktonan lokal. Natalie, por último, nos por bishitá Santa Rosa anytime, tur esnan ku ta deseá? Sigur, nos ta habrí di djaluna pa djabièrna, di shete or pa tres or di atardi straight. Nos kaha ta habrí di shete or i mei te ku dos or i mei. I boso por semper tambe manda nos mail na info at santarosa dot away si tin pregunta, si tin problema ku Cualkier, bam bisa si ta insecto, malesa, y nos coleganan lo manda e contesta of lo bishita boso pa pa mas conseho. Fantastico, mi ke gradici bo atrobe Natalie, full e team, na Randy tambe, bunita decoracion cu nos a haya awe, na tur nos invitadonan den un edicion especial awe dedica na agricultura, cria y pesca cu nos asina gradicido na tur nos hendenan cu nos sirbi pida baranca aki multitalentoso Ku tin kosechanan ku ta biba di esaki, ku ta entrepreneursnan, nos ke felisitá nan awe. I na abo tambe ku ta wak, ku ta sostené nos lokalnan, sigui duna e sosten, pasobra nan ta hasiel ku hopi amor, hopi kariño i hopi trabou. Ke men hopi danki Natalie na ful bo team di Santa Rosa. Semper na ordo i mane bo por wak, mane mi ta bisa semper, ban hasi agrikultura sexy. E ta algo ku no mester ta mira komo algo sushi, bo por Ken ku ta por hasiele, i si boso mester konseho, nos sei pa yuda boso. Sigur ku si. Danki na Natalie tambe na full e team. Mas aki rato na e parti final tambe nos lo mustra bo wak ku tempran nos a habri, bo ta wak tur e bestianan ku tin den background. Esaki ta Kunuku di Chabelito tambe ta disponibel pa skol, pa proyektnan, pa famianan, pa esnan ku ke bishita Santa Rosa bo ta more than welcome pa hasi esaki tambe. Aki rato nos ta bini e parti final. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey laga nos conoce kico bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e contenido cu abo gusta. Comparti bo opinion y pensamento cu nos. Ban experencia hunto e pulso di e nacion cu storianan cu lo touch bo curason. Bon, asina ki tambe nos yega na parti final di otro edicion di nos Mainta. Sumamente great y interesante, Xiomara. Sí, awor aki ta partimento di fruta, berdura tin kidena, ke men ya riba e mesa kinan, tur tin nomber kaba poni riba e frutanan. Danki atrobe un bes mas na Randy, full e team tambe, Natalie y naturalmente tur esnan invitadonan cu awe ta ta den show. Mi ta hopi proud di nos hendenan cu ta biba di cosecha, cu ta biba di cria, di pesca. Hopi hopi contento Ivan cu nos tin hendenan di berdad cu di nos nos suela di nos naturaleza nan ta biba di esaki. Y mi ta sigur cu tin hopi mas cu ta ifo cu ta haciendo e tipo di trabounan aki. Tuma contacto cu nos of sea Xiomara of bo tin mi number yama mi of bo ta yama Telearuba 585 mil. Puntra con nos por tin, nos por ta den e show. Anto Sigur, nos ta nos ta more support than nos welcome locals. di di por invita bo pa asina ki bo conta nos e storia cu bo tin pa Y nos ta support nos localnan tambe. Ora bo bay supermercado wak, pasobra semper bo ta wak, hopi di nan tin bandera di Aruba, nan ta poni e parti local farm. Cumpra esakinan, support nan pasobra ta hopi trabou, hopi, mi ta bisa atrobe dedicacion Ivan, pa bo por haya por ehempel cosechanan asina aki. Fantastico. Cu esaki nos ta desea bo un bon siman, cuida curpa. Laga nos bisa chao chao, bibo y directo for di Santa Rosa. Te na un proximo oportunidad, nos ta bek djarason cu otro edicion.